Emwi wa vbe owẹ ghi wa gbe ẹvbo na vbe na. Orhu yẹn wẹ khin, ẹ ba khian gbe ẹvbo, aro ya to le ẹvbo, agba ma khian gbe ẹvbo. Ọmọ wẹ, mẹ, vbene imẹ ghi vbe sẹ, mẹ vbe a dee, a bu mẹ mudia ne mẹ wẹ, vbe a rhie vbe a ke dee. A nọ wọn ta ẹre. Ẹbọs wa fi ọkhan vbe ẹvbo na. Ẹ, ọ yẹn mwẹ right nian. Rhunmwuda wa yan ya fe wa yọn na, iran wa yọn na. U ma guan isa nọ, a nọ wẹ, egbe okhian, aro okhian wẹ gha khian, ọ ma gu de yọ sẹ, ọ yan nọ wọn ta. De u khian sẹ, a gha nọ wọn ta nian. Ọmọ ẹgbẹ, ọmọ ẹgbẹ, mẹ. A wẹ. A ne mẹ ne imẹ do vbe ẹvbo na. De u ma khian sẹ dẹ, a nọ wọn ta wẹ ko, wa khian eba, wa khian gege ne uwa la, gege ne uwa la. A ke odẹ ma wẹ. Wẹ na, wa yan na, ẹ, o na dọlọ ẹvbo na, ma ma na miẹn wẹ, ota mẹ do, mi ma mi ma ẹvbo, a wa wa. Wọn na nian, so u ye ẹgbẹ sẹ. No, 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 bi mo, no, bi mo, ma gua mo, ye, a ya gu ẹku. Mọ rẹ gbe. A ya gu ẹku. Mọ rẹ gbe. Ye, bi gbafu de wẹ, behave yourself, ghẹ na wa ye na tẹmwẹ na, ye na, na, ya fẹ yọn nẹ. Ma gua u collect. Ọna ma gua yọn collect. Mọ rẹ gbe. U collect. Me collect. U collect. Mọ rẹ gbe. Yes. Mọ rẹ gbe. Mọ rẹ gbe. Ẹ da mwẹ, ẹ da mwẹ, ẹ ya wa yọn na, ẹ ya wa yọn. I'm in haste now. Ke u ma gua u collect. Now, wa vbe ke u ma rhie, ke ne ọ ma wa, ke u ma gua yo ghe, ke u rhie ghe ọ ma de yọ sẹ. You sit at home. Enogie Atọkpẹre. Isẹ. Ọ wa bọ khian. Atọkpẹre. Emọ wa mwẹ hia ma. Enẹ uwa gie egbe. Ena wẹ, ne I ka obọ kpọnmwẹ uwa ye iwinna ne uwa ye. Vbe ẹdẹ eso gha dee na, zẹ vbe ebẹn ne uwa wan na, vbe dan dẹ ẹvbo ne ima gu sẹ ebẹn ne egbe. Vbe wa ya mwa mwa, wa wẹ ẹse. Obọ ne I ghi ru ne uwa la vbe nian, ẹvbo na ghẹ ẹvbo ota, ota mẹ ne uwa ya sẹ ebẹn ọghe evba, ke ne ọ ghi ma lae, ne iran miẹn na, ke ne iran gha ku sẹ. Enogie Atọkpẹre. Ẹmwẹ ne u ta ma huan. Sokpan vbe khin mẹ o, imẹ a wẹ na ka sẹ odẹ ota mwẹ ya vbe edian nẹ, na ka sẹ boundary na nẹ, ne ọ ye na ka gbe obẹlẹ ye obọ vbe edian nẹ, na ke edian khian rre, rhunmwuda ọ ke sẹ edian, emwi ya vbe ne ọ de yọ, rhunmwuda eni mẹ ghẹ na wẹ, ke ya fia ma vbe igue ọta ni, ma i gba mwẹ egbe ẹzọ, ma i mwẹ boundary, wẹ ẹzẹ boundary na khin ma khian gui. So a sẹ edian nẹ. Atẹmwẹ, ama, wa tọkpẹ ogie mwa. Vbene uwẹ ta ban, ọ wa de yọ, sokpan a vbe ghẹ, ọ ma wa khuia fo vberriọ. Vbene ogie mwa ta ban, ẹ i mẹ rhie obọ yi. Ma gualọ ẹzọ. Ọ ma keghi na miẹn wẹ ẹzọ a rre yan ke ya sinmwi otọ, ọ i ma. Vbene wa ye na yan, ma i wa kpa yan. Ne ọ khẹke ma wẹ a ya rhie, a ya wẹ a gbe obọ lele a wẹ ọ da khẹke ma, ọ rinmwian wẹ ọna ọ ghi ma la, ẹ mẹ miẹn ogie mwa. Erriọ nọ. Wa tọkpẹ ogie mwa. Ma vbe iran na mwẹ ẹzọ vbe ba. Ya. Ẹ vberriọ. Ẹzọ gha ma rre nẹ, a ke kha wẹ a khian do ru emwi ne ọ khẹke. Ẹo. Ihẹ ẹre nọ, a ghi ma ma ye otọ vbe ẹghẹ na. Wa gha gba okotọ, ẹvbo na ghẹ ota mẹ na kha na. Ugbẹn ẹre ọ ke erhan aro rre. A te miẹn wẹ ọ do sẹ Ẹghẹ ne iran ya la ọghe ima. A gha sẹ ebẹn na ye otọ nẹ, ẹ i gie iran na la. Wa tọ kpẹre Ogiemwa. Iran sẹtin do la ọghe ima na. Ọni vbe wẹ. Iya, ẹzẹ ẹre boundary a. Iran ma rhie obọ gberra ẹzẹ. Vbe ọ na na rhie obọ gberra ẹzẹ yi? Vbe a ma ka fian, a ma ka sẹ ebẹn ne egbe, a ma fian uwu. Iran wa khọn khian, iran wa rriọ khian. Rhunmwuda ọnii, u gha ru wẹ tobọ na, viọ ya khama Ọkaegele ne uwa khian okhian na mẹ. Wẹ wa khian, wa mu egbe nẹ ne a ya sẹ ebẹn ọghe ẹvbo ima vbe otọ amẹ. Wa tọ kpẹre Ogiemwa. Iran ne u khare, ya ru vberriọ. Dọmọ, wa tọ kpẹre Ogiemwa. Ohwo na yan, ọ gha gie ẹbọ yan, ọ gha ru sokpan te wẹ, ẹ i ta fua. Mẹ wa ke ima ya biẹ ẹdẹ na khuẹ, mẹ wa fi amẹ ẹghẹ ne obọ nẹ ya miẹn wẹ emwi ya fẹ ne u ta ọgba. Ya do. Ya do Ogiemwa, wẹ si iran. Ya do wa yo. Wẹ ne ọ khare fi, wa rhie uwa ya fi boundary. Wẹ mi obọ. Wa ya wa rẹ. Ọma iran. Ọ gha ye nọ. Dọmọ Ogiemwa, tọ kpẹre. Wa tọ kpẹre Ogiemwa. Uyo. Yo. Ọkaegele, mẹ ọ ghe na tie wẹ. Ẹ i mwẹ ọvbehe rhunmwuda ẹre tie wẹ. Rhunmwuda ne Ogiemwa gie. Okay, okay. Ẹ rhunmwuda ẹre tie wẹ ba ni khama wẹ. Gie a ye problem rrọọ. Ẹvbo rrọọ, ẹvbo na ghẹ Otame. Otame. Wẹ otọ nọ, kene boundary na. Boundary, okay, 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 okay. Okay, gie ẹvbo ni ma khin, ma wa va ẹre kene ma wa la. Na wa fian na kene ma la, ma kene do fi bọ la, bọ ne dia na. Okay. Ẹ ya ti sọmọ ẹbe na ya yo, na ya yo. Emwi ne ọ rre evba epa, ọ ma gberra, mẹ a ka yo nẹ. Wa vbe ya ru? Ya ka yo nẹ na, ne a lead, a gualọ interest ni ye otọ. Wẹ kene I khian emwi ni ye. Khian emwi ne ọ rre evba, wẹ evba ni sọn kakabọ, a i gualọ ikhian emwi ni ladian nẹ. Ẹhẹn. Kene ikhian emwi ni, a i gba khian na wa wẹ kẹzi ikhian emwi na kpa. Evba ni wa nọ. Wẹ ka ya ru otọ ni wẹ ta. No wahala, sir. Mẹ rre evba ma. Wahala rrọọ, sir. Mẹ wa ti wẹ, ẹgbẹ na ti wẹ ba. Wahala rrọọ, wahala rrọọ. Iye ru iro wa. Iye ru bọ yi. Lare. Ẹhẹn. Wọ́n sùúrù yóò yà. Iwẹ ni wa do tama wẹ. Ẹ ti ye rre vbe ọghẹ zọ o. Imẹ rre vbe ọghẹ zọ, I gha rre vbe ọghẹ zọ. Ọ wa na gu ima vbe wẹ. Mata. Wa ko khama ohu wẹ. Wẹ ne ọ rre abọ inu okun. Rhunmwuda vbe wẹ, ẹ a dia ne ọkhọn okhuo, ẹ ọkhọn dọ, I gha rre nuẹn. Ogie rhie mwẹ gbe. Ẹ ma ta, ẹ ma ta ni uwẹ ye oya nọ fo. Uwu ma rre vbe ọghẹ zọ. Ma rre vbe ọghẹ zọ. Ọni uwẹ. U ma rre vbe ọghẹ zọ, uwẹ lọbọ. Ẹ ma ta. I gha rre vbe ọghẹ zọ. Ọ wa na gu ima vbe wẹ. Ẹ ma ni uwẹ. Ikpatẹ, iran ji na ro. Ọni uwẹ. Lare ye oya nọ fo. Ohan ma mu owiẹ na. Orhi ma gbe kuọ. U na rhie owẹ ra ka o. U na rhie ọghe iye uẹ lele. U na wu bu imẹ ne I ye rhunmwuda owa vbe owiẹ na. Wa gbe vbọ ẹ? Ma miẹn ọmwa ni ne ọ bu wẹ ọdẹ ni, wẹ ne u bu mwẹ a dee, ne u bu ẹbu imẹ ne I ye rhunmwuda owa. Ọmwa ni ya khama wẹ ẹdẹ na wẹ, ẹ ọse wẹ i ghian wẹ nọ. Ẹ, rhunmwuda wẹ, gi mẹ ka do wọta ni. Wa gbe vbọ ẹ? Wa gbe vbọ ẹ? U ma miẹn, u ma atalakpa. Atalakpa gha gu ọmwa khọbọ ye, ẹ i ya ru wẹ. Wan, ẹ i khian wẹ. Sẹ ẹdẹ nẹ dẹrriọ. Ẹdẹ nẹ ni khin. Iwẹ sẹ ẹdẹ nẹ dẹrriọ. Ọmọ i khẹ wẹ. Ọma. Iwẹ i khẹ wẹ ẹdẹ nẹ dẹrriọ. Ọma. Ye, iwẹ i ya ya nọ fo, iwẹ i khẹ wẹ ẹdẹ nẹ dẹrriọ. I khẹ wẹ ẹdẹ nẹ dẹrriọ, ọmọ nọ rhie mọ. Ọni uza keke. Ọni uwẹ. Evba ni a nọ khẹ wẹ, vbene a miẹn uza keke rhie gele miẹn uza mimi. Ọma. Wan. Ibu wẹ de. A khẹ wẹ da. Iye ọmọ nọ rhie mọ. Ọma. U ghẹ yan u mwẹ winna. Okhuo ne ọ rre owa da u khin, imẹ khian le vbe ẹnẹ na mwẹ na. Ẹnu imẹ khian ye egbe ta wẹ. U na sa do da u mwẹ ọdọ, u mwẹ ọdọ ne uwa lẹ nọ ne uwa tọn na. Ne ekhue mu, uwa khuo la khuo rrie. Wa wa vbe agbọn. Ọma i khẹ wẹ, I khẹ wẹ ẹdẹ ne uwa rre. Ne a mu ọkọ khẹ ẹdẹ ne a mẹ di. Wa wọ rria vbe agbọn. Nonsense. Sabato. Ee, Ọbiawu. Osedian. Ẹ, ogie na tie mwẹ. Tabe ẹmwẹ. Ao. Imẹ vbe a khọ wẹ. Wa ye, wa ye. U tobọ khian rre egbe. I wa ru ita mwẹ sẹ vbe owa, wẹ vbene ọ ye. Tabe ẹmwẹ. Ao. Ẹdẹ mwẹ, iyẹn ne ọ ma wa vbe na khin kakabọ. Iyẹn ne ọ ma. Kakabọ. Enogie. Ne ima ya ghe ẹdẹ ẹzẹ ni, ne a ya ka fian ni, ẹdẹ ẹre nọ. Ẹdẹ ọre, ma do tama owa. Mẹ tu Sabato. Ọ ma. Ẹ tu ma te ta ẹse. Wẹ sẹ. Sokpan, u vbe kpa nian, u bu enogie u ya tama rẹn wẹẹ, iya. Enogie nọ. Enogie ọ gie uhunmwu na. Sabato. Enogie a gie uhunmwu. Iwẹ ne u ya tama rẹn wẹẹ iya. Ija. Aro, ẹ tu wa kẹ mwẹ, mwẹ ba ọmọ, ẹmwẹ ọdayọn vbe ẹvbo na. Vbe a rre iko vbe ẹdẹrriọ, vbe a rre iko, ẹ tu wa khu mwẹ kpa. Ẹ tu wa khu mwẹ kpa wẹẹ ne iran rrie owa. Ghẹ ẹmwẹ ne I ta, ẹmwẹ ọdayọn ẹre nọ. Ẹ tu wa khu mwẹ kpa, eban wa wẹẹ ne iran rrie owa. Iya. Sabato, okpia ye emwi ne odẹ rre. Die ẹre I tama wẹ ne u gha rrie owa vbe ẹdẹrriọ? Ọ ma de emwi ne ọ rhia. Ọ ma de emwi ne ọ rhia. Ao, ọ ma de emwi ne ọ rhia. Imẹ ghi rinmwian uwẹ na, la wowo. A kue owiẹ, wẹ mu egbe, na gba kua khian, na dẹgẹ yo rre. A i sẹ evba na ghẹ, eh? Iwẹ ne u rinmwian mwẹ, ija. Iran gie uwẹ bu mwẹ a dee a? Iran gie mwẹ bu uwẹ a dee. Vbe imẹ rre vbe a rre iko vbe ẹdẹrriọ, ayọn gba otọ, a ma he gha ayọn, a na wẹẹ ne I kpa ne iran rrie owa. A na wẹẹ ne imẹ kpa ne imẹ gha rrie owa, mẹ ne Sabato. Ayọn gba otọ gba khuan, a ma he gha ayọn rhọkpa, a na khu mwẹ gha rrie owa. Ebe I wẹ ne imẹ a dee na, ne imẹ do a rrie owa. Iya. Sabato. Iya. Ọ gha yọn ne uwẹ ta ni, emwi kẹkan ni khin. Wẹ, wa yọn ta ghi da ruẹ. A i da mwẹ ẹkan. Gbẹn, wẹ mẹ. Ẹhẹn, ẹ ban wẹ khin do a so ye emwa yọn gba yọn gba otọ gba khuan. Uhunmwu ra, la wowo, wẹ sọ nia. Wẹ ne I kha nọ nẹ. Sẹ ne a rhunmwuda wẹ okpia ye emwi ne odẹ rre. Ne a koko wọ na nẹ, a gha wọ na nẹ, a gha vbe ta ẹmwẹ ayọn na ma enogie wẹ, ọ ma khẹke na miẹn wẹ evbare gha rre otọ, a gha khu wẹ ne Sabato. Evba ẹmwata ye vbọ. Evba ẹmwata ye vbọ. A ta ẹmwata vbene ọ khẹke. Ẹyọ nọ. La wowo, a kue. Vbene mu egbe, owiẹ. Wẹ wa rinmwian mẹ. Odi ọghe rẹn na ya khian. Wẹ wa rinmwian mẹ. Ẹ ghi rinmwian mẹ. Ẹ ghi rinmwian mẹ. Lahọ. Ah, ẹ mọ rinmwian wẹ na. Lahọ. Wẹ ghi, o. Ayọn, bẹ, ao. Ah, ẹ ni wa guan na, ẹ ni wa tota, ẹ dia ayọn ria. Sabato, sẹ ma yọn a nẹ. Ah? Ne ima wa ta na, gia wa mu lọ gbẹnẹ. U gha yo abi u yo? Ah, ne imẹ ta na vbe gha, ẹ ma yọn. Sẹ ma yọn a nẹ, ẹghẹ ya da yọn. Wẹ gha yo abi u yo? Iya! Iya! Ne ọ wẹ na sẹ ma yọn a nẹ. Iya! Iya! Sabato, erha uwẹ wa ye a? Wa ye ẹre yi. Wa ye ẹre yi vbe ne ma yọn ẹkan. Wa ye ẹre yi. Iya! Ne ọ wẹ iran, iye oya ne ọ fo, ne oya vẹ ku, ne ọ wẹ iran oya ne ọ fo. Oya khian sẹtin fo vbe ẹdagbọn iran dẹ. Ọ gẹgẹ, ọ mwẹ vbe bu mwẹ iran dee. Do a khama mwẹ wẹ, irẹn do rhie ewọnni ne imẹ, ne imẹ wọn ovbi mẹ. Ne ọ sẹ, ọ si ovbi irẹn, ne ovbi irẹn. I na wẹ. I tie a te lele vbọ, ọ wẹ mwẹ igbinna yẹn, e ya rre na, yẹn ma ye igbinna rre. I ghẹ dọvbe yẹn mu igbinna dee, I na wẹ ọ ma. Ẹghẹ kẹghẹ ne ọ wẹ irẹn ya mu igbinna ni rre, mẹ khọ ẹre. Ẹ i na wẹ I khọ ẹre, I ghẹ ne ọ wẹ irẹn ye oya ne ọ fo. Ẹre I ma miẹn sẹ vbe egbe o. Hi, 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 hi. Ekhue mu irẹn. Ẹ o. Ọ na wa ye owẹ fẹfẹ, ọ na wa bu ya ti ma. Ni khama, ẹ na wo na. Nene ovbi ne ọ ma ma. Ẹ, ne ovbi lele ẹse vbe. Ẹ i na lọghọ ẹ. I gele wu ẹ, I na khama ẹ wẹ. Ma fi obọ nẹ. I khama ọ wẹ irẹn ma ye yọ igbinna rre. Mẹ khọ ẹdẹ nẹ dẹ. Nene ọ ma yọ igbinna rre, ne wẹ ka gbe emwi yọ uhunmwu nẹ. Ẹdẹ ne ọ mu igbinna rre, ẹ mi ya yọ wa. Yọ sẹ, ẹ na gbinna yi. Ọ ma ta. Ubi a ta na yi. Ẹ ko ye ẹmwata na wa settle ẹsẹ, ẹ na gbinna yi. Ẹmwata. Ma miẹn ne ọ ta. Uwẹ i yọ ni kha yan wẹ, ovbi mẹ, vbene u na rẹn wẹ erhunmwu vbe Osa ẹmwẹ rre iran ka gba rrọọ vbe ẹvbo na. A keghi oya ne ọ fo mu wọn vbe ukhọe ni do fi wẹ bu ni. Ẹ sisọ ye rriọ na, ọ sia ẹnẹ. Ne ọ sia ẹnẹ. Wẹ rẹ ka ba wọn nure ma. Ẹzẹ yọ ẹ. Afianma ẹrọ a dẹgbe ba gbe. Ọ ma. Ma miẹn ko vbiẹ ne ọ rrọọ ni. Ọ kue wa sọ ni ẹni. Afianma ẹrọ. Iye ọ gha dẹgbe sẹ mwa. Emwi urhirhi miẹn ye, wẹ yọ rrie owẹ yeke. I tama ẹsẹ vberriọ na wẹ atalakpa gha gu ọmwa khọn wọ je, I na rhie awẹ ẹdẹnẹdẹrriọ. Rhie awẹ. Ẹsẹ yọ ẹ. Ye wa le. Ya le. Ẹ, wa mẹ yere ya tẹ ba. Ọ ma na, mu nene igari ne u gu wẹ tọn. Ọ ma yere ya ọre mẹ. La wa nu mu igari nẹ, mu igari ladian nẹ nọ ya tẹ ba. Ee, sẹ iran. Ọvbokhan. Emwa ọ ya mwẹ sẹ iran. Ẹdo wẹ, a gha gba aro, iwe gha viẹ. Ẹmwata ni. Okpia na nọ ke ẹvbo nọkpa rre, do a miẹn mwẹ ma. Vbe ọ mobọ do a ru ma? Iyẹn ne ọ ma vbe mu rre. Iyẹn ne ọ ma mu rre. Iyẹn ne ọ wa ma, ọ mu rre okpia ni. Iyẹn ne ọ ma mu rre. Ọ ma. Mẹ sẹrriọ wẹ okpia ni, ọmwa dan ẹre nọ. Ah, irẹn sẹrriọ wẹ ọmwa dan ẹre okpia ni khin. Sabato, ọmọ ẹgbẹ, ọmọ ẹsi, ẹ wa miẹn ni. Ẹmwẹ uwu, ọ guan kan. Sokpan, vbene ọ ya ta, irẹn wẹ ẹmwata, ọ ta. Ọnii ne uwẹ te ọmọ ẹgbẹ. Imẹ gu uwa rinmwian. Ne a miẹn wẹ, wa vbe nene ọmọ ẹgbẹ, wa do khian ẹvbo na yi ma bọdọ ọkpa. I tama wan. Sabato, ne uwẹ vbe ya wanrre, wẹ vbe miẹn eke, wẹ vbe miẹn imẹ eke ne ọ gbe ihuẹn ẹvbo na dẹ. Wẹ eke a ma to ghe, evba ya ye. Ena i miẹn wẹ vbe odẹ, sokpan, do wẹ ọse, ọ rhia se. Na do miẹn wẹ ọ do a te, ọ do a rhia wẹ khọ ra ma. Sabato, idẹghe ne ọ khọn wẹ ni, ẹmwẹ afianma, ọgọ, ọ gha yọn, ya ẹvbo ọ khọn wẹ. Da yọn khọn wẹ, wa bun ya dẹ wẹ, baba, la ọ rhie, gualọ ayọn rhie mẹ, I rhie nuẹn. Te unu do da vbọ, da vbọ. Ọnii wa ya gie mwẹ vbe ẹvbo na. U wa ghi ya mwẹ khian ọdayọn vbe ẹvbo na. Ọdayọn. Rhunmwuda iran wẹ, iran ta lele mwẹ wẹ, ọ gha da ayọn nẹ, erriọ ọ i ru, erriọ ọ ya yin. Mẹ, I wan ayọn, ayọn ma te dẹ ya. Wa sẹ owa mwẹ, ayọn ẹ i mẹ khin, a da mwẹ kẹkan. A di mẹ kẹkan, ayọn ẹ khin. Rhunmwuda ayọn a gha khọn mwẹ, I tobọ mwẹ dẹ, I wọn. Ẹ tọ khọn mwẹ. A jẹ vbe gbe mwẹ ọkan hiehie. Ẹ ma ta, Sabato. A miẹn ọnẹ sẹtin da ayọn vbe ẹvbo na. Sokpan a vbe miẹn ọghọ ẹre, a ye vbe da. Do ayọn khọn wẹ, wẹ gi mẹ rhunmwuda. Ne uwẹ ya gbe imẹ ọkan na. Ne uwẹ ya gbe imẹ ọkan na. Mẹ ghi wọn, do a dẹrre dẹrre. Do a dẹrre dẹrre. Do a dẹrre dẹrre. Ẹ tọ khọn mwẹ vberriọ. Ẹ a ye mi gbe mwẹ ọkan. Ẹ bu wẹ guan. Uwẹ di rhie rhie rhie. Te ne unu da vbọ. A, ovbi mẹ tama uwẹ gha ye mi gbe imẹ ọkan. Ẹ vbene uwẹ tae na. Do a rhie rre rhie rre. Ọmọ eso ne iran khian, ne iran kha wẹ, go to bed. A, mẹ de ni, de ni kiki, de ni kiki. Isẹtin, ẹghẹ wẹ ta la dẹ unu na. Ẹghẹ wẹ ta unu na. Wẹ ta mwẹ gbe wẹ. Ẹ o, ẹ ja vbe suma, ẹ ja vbe sẹ gu ma ye vberriọ. Ẹmwẹ na na si ẹzọ sọrọ na, ya wa mu wẹ kua. Vbe a ta yan, a na miẹn wẹ, ẹmwẹ a te, ọmwa ku wa te ẹmwata yeye. Vbene uwa te ẹmwata, ọmwa mu uwa. Wa! Gẹ, vbene ima ghi vbe sẹ vbe ẹvbo na, ọ keke na bọ ọmọ dee. Ọ keke na bọ ọmọ dee, vbene a ya dọlọ emwi yi, ẹ, vbene a ya gbinna, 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 gbinna. Igbinna na na gele sẹ ọna, wẹ a mu wẹ kọe. Vbene mẹ ye, mẹ ọkha mwẹ nọ, ọ gha vbiẹ. Mẹ bu da vbe, ẹmwata mẹ ta vbe ẹmwẹ. Mẹ ọkha mwẹ ọ gha vbiẹ yeye, ẹmwata I ta. Ọ kha na vbiẹ mẹ khin. Ẹ wẹ khin. Ọ kha na vbiẹ mẹ khin. Sokpan gu ẹre tama ruẹ wẹ, ẹmwata na gberra nọ na, ọ na sẹ ọbiọ gberra na ye na. Wa ya mu, wa ya kọe. Emwi rhọkpa sunu. Emwi rhọkpa sunu. Mẹ a vbiẹ. Emwi rhọkpa sunu. Mẹ a vbiẹ. Mẹ a vbiẹ. Ma, mẹ a vbiẹ. Wẹ mọdo, wẹ mọdo. Mẹ a vbiẹ. Mẹ a vbiẹ. Ma, a rẹn na ru, wa ba unu wa fiẹ werriẹ, wa ka wa ba rẹn ne uwa ru, wa rẹn ne uwa ru. Otọ dede, eghukhu dede, ẹ ọghe orhiọn ọkpa, enọ fi ekhọe ọ gha vba ikhuẹn o, iziengbe o. Otọ dede, eghukhu dede, ẹ ọghe orhiọn ọkpa. Erhunmwu mwẹ, mẹ ọ tie ruẹ. I do ghẹ, I na wẹ ọsẹ. Ẹghẹ sẹ na miẹn wẹ ọse ruẹ ghẹ Osaemọ rre, ne ọ do ru emwi ne ọ khẹke ne a ru, ne ọ do mu igho yọ, ne ọ rhie ruẹ la owa zẹ vbe amwẹ. Uan. Rhunmwuda, vbene ọ ye na na, a gha miẹn ighẹ Osaemọ rre mu igho ye uwa unu, uwa vbe gba rrọọ nẹ zẹ vbe ọdọ vbe amwẹ. Wẹ wẹ irẹn tie ighẹ oya ne ọ fo, mẹ gha miẹn eke ne ọ khian khuakhua uhunmwu obukhọ ẹre ni yi vbe ẹghẹ ni. Rhunmwuda ne a na miẹn ọ ma de vberriọ ni, ọ na khuakhua uhunmwu ne ọ wia ni yọ, mẹ ho ne ọ do mu igho ye uwa unu. Uan. Ẹmwata te nọ, sokpan ọkpa ne ọ ru imẹ mu egbe te tama ẹn. Ọ wẹ irẹn ma mu egbe. Erriọ khaẹn. Unu ọ ya ta. Ọghe ọ ma mu egbe ni, wa wẹ ne khama wẹ iro ni miẹn. Tie ẹre gu mwẹ. Rhunmwuda ọghe irẹn ma mu egbe ni, wẹ irẹn gu guan, ọ ma tama mwẹ. Erriọ ọ vbe tama wẹ je. Uwu otọ ni ma khama wẹ imẹ ni yu wẹ inẹ mwẹ wẹ iro ni miẹn ni ma wẹ gba miẹn egbe ni ma guan. Wa, rhunmwuda evba ru ẹ ma rere wẹ gbe. Ọ i wẹ, dọ ghi igho ne ọ rrọọ nọ, sirra ru yan na wo sa iye ka ya sẹ rae. Ẹdẹ mwẹ ghe ọ ya mọmọ, ne ọ ya wẹ emwi ne ọ khẹke. Erriọ uwa wa tie lovey lovey lele kọn na khian. Ọ mu igho yu ọmwa rhie wẹ ye owa zẹ evba mwẹ. Ẹhẹn, erriọ nọ, iran suẹn ẹre ra? Ọ mu ọmọ igho, ọmọ ne erriọ ya wẹ ne ọ khẹke, ọ mu igho yu ọmwa, ọ rhie wẹ la owa, wa do ọdọ vba mwẹ. Ọ kie love ne uwa gbe vbe kọn na, kọn na ya na, mẹ ma rẹn vbe ogbọ ni gbe. Ẹkhunkun do mu unu yọ mwẹ họ sẹrriọ wẹ a miẹn ne ọ miẹn ọmọ ẹgbẹ vbe ẹvbo tama ẹre, ke irẹn ke ọka ighele ọghe ẹvbo ni, iran na tota gha gban ukpẹ. Sokpan emwi ne iran ta, ọ ma vẹ ne irẹn o, but iran gha guan, iran wa gie ẹre gbe rrọọ rre egbe. Irẹn te ka khian gberra nẹ na wẹ, ẹo, ne ẹ do ye na miẹn wẹ, ẹ i rẹn, ẹ i ọmọ egbe rẹn ghe na, irẹn na dọlegbe do tu iran. Ọmọ egbe na tie irẹn wẹ ne irẹn do rhie evba ayọn ne iran gha wọn, irẹn gu iran wọn ayọn, irẹn na gu iran wọn vbe ayọn ni, irẹn ke kpa do owa. Ẹre na wẹ, vbe khin mẹ o, mẹ ma rẹn ne ọ kan ọmọ ẹgbẹ ya kan ọka ighele ọghe ẹvbo tama ẹre. Mẹ ma rẹn ne ọ kan kan, ẹmwẹ ne iran ta nian, oduẹ ma vẹ mẹ. Ọnii ọmọ na gie ya. Ẹgbẹ wọ mẹ, ẹre na wẹ, vbene a na miẹn wẹ ẹmwẹ na da wa sunu na nian, ọ ma ye ne ọ ka bọ emọ yọnyọn, ọ te ye mwẹ ne a wa nẹ mwẹ ọmọ ẹgbẹ na nọ ọta na. A deghẹ eke ne ọ na wa ba ku nọ, ne a wa rhirhi wa kie ukpọ ẹre nian. Ọmọ na gie ọma ẹre wẹ. Ẹgbẹ wọ. Okay. Ogie wa tọ kpẹre. Dọmọ wa tọ kpẹre, ogie wa. Yo, ma bi dọ. Kuyo. Wẹ kiri anẹ si. Vbe a họn yi? Wa tọ kpẹre, ogie wa. Vbe a họn yi? Ẹ mẹ ti ya rẹ ba ya. Ẹ dia, dia, ya ro obodo tama mwẹ. Ro obodo tama mwẹ. Ẹ o ghi kha. Vbe ọ kan wẹ kan ọka ighele ọghe ẹvbo tama ẹre? Emwi rhọkpa ma mobọ sunu da ma ogie mwa. Ma kevbe kan ẹn o. Ne uwa na gba da yan filọkọ kua. Wa tọ kpẹre, ogie mwa. Emwi rhọkpa ma sunu kan mẹ kan ọka ighele ọghe otama ẹre. Emwi rhọkpa rrọọ. Ẹhẹn. Vbene ima ta, ma ota idayọn. Vbe ọ gie mwẹ unu gie mẹ gha rrie vbe otama ẹre? Ẹ i yo. Ma ghi kpa ya zẹ ni gbe vbe otama ẹre. Zẹ vbe unu gie, I sẹ evba na gu ọka ighele otama ẹre guan. Ọ na gu ogie mwa guan. Ọ na wẹ tota ne I ya khama avbe ighele ne iran dee, mẹ ọkpọkpa rrie uwa, ne iran wẹ ne ọ keghi vbe uwa. Iran te rre ọgọ, ma wẹ ne gba vbe adayọn vbe evba ni, ọ fo ogie mwa. Ọ ghi mẹ ye ke uwa kpa khian ya miẹn ọghe imẹ ọbọ mwẹ. Uhunmwu zẹ vbe unu ruẹ ke, ọ ghi mẹ ya rrie evba ya miẹn ọka ighele ba. Ọ fo. Vbene ẹmwata, ọdayọn mẹ, I da. Ẹ ne ọ dia vbe ẹbọ yi. Ọ fo ogie mwa. Ẹ vbene egbe wẹ ya zẹ unu na nian. Ẹ o, uhunmwu ruẹ gie mẹ yo. Vbene I ta, vbene wẹ, I do vba ka ghe, I gu ẹbọ nọ wẹ ne irẹn te gba ma ghe irẹn ladian, ne ima gba rre uwa. Iran te rre ni, ọ na wẹ ke sẹ wa rọrọ zẹ vbe ọ gha mwẹ ogie mwa, ọ na ta ne mẹ, I na gha da, ma na gha khẹ igbama ghẹ, ọ fo ogie mwa. Iran ghi rre ma na gha rrie uwa. Erriọ sẹ ogie mwa. Ọ ma tota. Wẹ ẹmwẹ ne ọ ta. tọ kpẹre họn. Ma fi. Wọ. Emwi ne I họn, ẹ i do ta na. Ne uwẹ na ya miẹn ọkaghilọ ọghe ẹvbo tama, wẹ do khama Ogiemwa wa ya miẹn. Ẹ, Ogiemwa ghi họn. Ẹ, wẹ guan na. Ọ sẹ ẹdẹ na bu nẹ gha fi owu nian. Imẹ ke ya miẹn nẹ, a na zẹ okan. Ẹ yọ sẹ. A ru wẹ sẹ o na zẹ evba nian. Wẹ ya ne u na dẹ ne imẹ, a ru wẹ sẹ ra? A wẹ ma sẹ sokpan na do tama mwẹ, ẹ i ta na. Igho na mu ẹvbo rhie ye ne Ogiemwa obọ. Emwi ne a tama uwẹ, u na wa kpa. Ẹ, gu wẹ, ẹmwẹ ne u do nọ wẹ, ọmọ ẹgbẹ, ọko emwi ni, emwi ni ya sẹ, u na wa kpa, u na bu Ogiemwa dee, u do khama Ogiemwa nian wẹ ma sẹ. Wẹ a ọnii mẹ dẹ vbe a dẹ rọ nia. Can you send it? A yọn na dẹ mẹ a dẹ rọ wẹ, a wẹ sẹ ra. Can you send it? Wẹ te tama mwẹ. Wẹ a tama wẹ, ọnii ede ese, a wẹ ma sẹ. Wa tobọ Ogiemwa la, ẹgui, vbene egbe na ọ mu ẹvbo rria. You are a spoiler. Wẹ, ọ ma sẹ vberriọ. Emwi ne I khian guẹ ẹre na khin. Wẹ, wa ni ivbi ẹvbo, ọ ra ru mwẹ. Wa ne ẹvbo, ọ re ehọ mwẹ. Ne u rhirhi a miẹn emwi ra họn mwẹ, ne ọ ma khẹke vbe ẹvbo. Ọ ghi rẹn wẹ ọ ma khẹke ghe emwi ni, ọ ma rre do tama ẹguae, ọ ma rre do kha, ọmwa vberriọ, ọ rhie ẹvbo. Rhunmwuda ọnii ne irẹn ru na nian, ọ bẹghe wẹ uviẹn ne ọ ma gba ghẹ ẹre, ọ na do kha. Vbene uwẹ i vbe sẹ nene uwẹ na nian, ẹhẹn, I họn, I wẹ ẹre. Ọ keghi na miẹn wẹ, ọ te, ẹmwata ọrọre. Sokpan, ọ ma he sẹ ẹdẹ na bu gha khian ya fian owu ni, wẹ lie ke a khian ya miẹn ọkaghele. Ẹ, wẹ guan na. Ọ ma he sẹ ẹdẹ na bu. Wẹ rre evba nian. Ogiemwa ke mẹ yo. Wẹ rre evba. Wẹ iran dede yọ, imẹ a khian. Wa ba vbe fi ẹdẹ rẹ. Ọnii nọ wẹ rre evba, wẹ gha mu Ogiemwa wẹ ghẹ, emwi ma sunu, ọ sunu evba ni. Emwi na tama mwẹ, tama, ẹ do tama. A ta mu wẹ, a wẹ sẹ ra. A ma sẹ Ogiemwa. Wa sẹ ne bẹn nẹ ra? Ma wa sẹ, sokpan a i ru ya vbe emwi ne ọ ye vbe ya sẹ ẹre. Ayo. Ọna ẹre ne uwa eva vbe a khọn yi. Ọmọ ra? Wa ni ivbi ẹvbo, ọ ra ru mwẹ. Ẹyọ nọ. Wa ni ivbi ẹvbo, ọ re ehọ mwẹ. Ẹyọ nọ. Ne ọ miẹn eke ne emwi na rria, ọ ma rẹn do ya khama mwẹ. Oghian otọ na ye. Kakabọ. Rhunmwuda ọnii, ẹguẹgu yọ, eva miẹn, ẹ a do khama ẹguae. Ma gu te mwẹ, ma gu. Ma gu, ma gu. Wẹ a miẹn egbe ne ọ ye vberriọ, u ke yo khian ko khian, u ke, ọ kẹkẹ ne u gie ẹguae rẹn. Eni ya fo imi a do gha mu gie ọghe, vbene I vbe khian ẹvbo. Vbe ẹguae ba ẹre. Wẹ ọ ke na tie mwẹ a? I do gha mu gie ma wẹ, gie ma, vbene I vbe khian ẹvbo, ne u gie mwẹ ẹvbo. Ọ sẹ. Wa tọ kpẹ Ogiemwa, vbene I ya họn, ọ ya mwẹ a dee. Ẹ ma nuẹn. Uwẹ sẹ. Ẹ ma nuẹn, ẹ ma nuẹn, ẹ ma nuẹn, ẹ ma nuẹn, ma fi do, ẹ ma nuẹn. Ọ ka ya ogun ma ẹvbo. A ti miẹn vbene sunu ni. Wẹ te a, do te kpa do gha mu Ogiemwa wẹ ẹghẹ ne ọ sunu. U bu mwẹ do ko Ogiemwa, ọmọ ẹgbẹ. De emwi ne I ru, I wẹ ẹghẹ ne ọ sunu, u na wa de fia. Imẹ gbọmwa odọ a. Imẹ a rre oko dia. Wa tọ kpẹ Ogiemwa, a la la gu, vbene I ya họn, I do ya ta. A ma bu egbe, ẹ i kha ẹre baba. Ogiemwa kọkọ ne u gu ẹvbo, a wa da ẹre. U wẹ rhie aro. Arriọgbe. Wa tọ kpẹ Ogiemwa. Ẹ bu Ogiemwa, mi rọ yi rẹ, Ogiemwa, ẹ bu. Wa tọ kpẹ. Ao, iran vbe ori ne ọ miẹn iyẹ kalọ, ẹn, te ukpọkpan. Uwa sẹ o, emwi ne uwa ma mwẹ ghe ọ gba re, ọ gba re ne uwa, ọ gba re ne uwa. Ọ vbe rhie ekhue mu. Ọ bu ẹre nian, ọ ma rhie osa, ọ ma rhie okhuo ye owa. Wa gbe osa, ọ ma rhie ye owa, wa khuẹ ye owa, wa khuẹ ye owa. Ye ya nọ fo. Wa nọ fo yi. Ọnii wẹ viẹ yi na. Evọ ọ la wẹ gbe. Ọnii wẹ viẹ yi na. Iwẹ viọ khian la wẹ gbe. A mẹ vẹ gbuẹ. Evọ a gbu ẹ. A mẹ vẹ gbuẹ. Nọ viẹ nọ gbuẹ gbuẹ gbuẹ. gu ẹbọ mọ. Ọ gu ẹbọ mọ. Ọ gu ẹbọ mọ. Get out! Get out! Imẹ yunu viẹ yi na. Get out! Vbene ma na ka do muẹn, ma na fi ẹga ẹre. Vbọ wọn? Boundary ọghe vbe ima vbe ẹvbo tama, so ekene khin emwi ne a ya fian uwu ọghe kẹghẹ ẹwaẹn ne do gbe a dee, ẹ i do trace ne ima ya fian boundary. Ọmwa ne ọ tama wẹ wẹ boundary uwa sẹ emwa? Ọmwa ne ọ tama mẹ. Ẹvbo mwẹ na khin nian, irẹn ghe emwa na ọre boundary ọghe vbe ima vbe ẹvbo tama. I ma rhie wẹ egbe miẹn wẹ mwa. La ọdọ ọmwa ne ọ wa yi. Good one. Quiet. A nọ mwẹ, a imẹ, mọ imẹ, ọ ba ya mu egie ne ọmwa. Gu mwẹ tama wẹ, wa gualọ boundary uwa, u gualọ a rhie ọkpẹn zẹ vbe odọ. Ke ọkpẹn zẹ vbe odọ a dee dian, it's never your territory. I will respect you because you be elderly man o. Ọ khian ya mwẹ respect wẹ. Next time ya miẹn wẹ vbenian na, with this same position, with this same place, 7 days after, a ban miẹn wẹ nẹ. Wẹ I tama wẹ na, get out. Get out! Get out! Ogun ọgbe ma na. Move! Are you mad? No, ya tama nọ ma ọ. Gẹgẹ! Ọmwa gha rọ dọlegbe fi owẹ la emwa. Ke ọmwa ke ọmwa na dọlegbe fi owẹ la emwa wẹ boundary irẹn rre emwa. I will do my work. Otọ dede, ukhun dede, ẹ ọghe orhiọn ọkpa, enọ fi ekhọe ọ gha vba ekhuẹn o, iziengbe o. Otọ dede, ukhun dede, ẹ ọghe orhiọn ọkpa, enọ fi ekhọe ọ gha vba ekhuẹn. Ẹo, a vbe miẹn ẹgbẹe. Ọkaghele. Mafidọn. Vbọ sunu? Mafidọn. Vbọ sunu? Emwi ne I miẹn vbe uwa, ẹ i ne kherhe. Vbe uwa? Ma vbe pa na ghẹ ma na guan. Ẹ o si mudia. Ma guan nẹ na wẹ ya ghẹ ikhinmwi ne ọ zẹ ọkpa. I wa rẹn eke ne ọ ya ẹdẹ na khian ya fian boundary. A wa rhie owẹ lele. Ọ ghi mẹ ta na, imẹ wa fi emwi ọkpa kae, mẹ wa ghi biẹ eke eva kẹkẹ vbe isi. Ọ wẹ vbe a gualọ mwẹ. Vbe uwa odọ? Vbe uwa odọ, vbe ẹgbo odọ. Ọ wẹ vbe a gualọ mwẹ. Na wẹ, ghe emwi ne I do ghe. Ọ wẹ imẹ mwẹ otọ vba. Ọ wẹ otọ ghi ma rhie iyeke zẹ vbe odọ ne ima khian. Ehe Ọkaghele ẹvbo na? Ne imẹ tama uwẹ na, Ọkaghele I ta na. Emwi ne ọ ye imẹ ke ẹgbo ni ladian, ikpakpa erha ne imẹ ya khuẹ nọ. Vbe ọre, wẹ ighogho dee, ighogho ọ dee. I ma understand o. Ivbi ibiẹka ne tuẹn tuẹn ne a biẹ emwa ne odẹ, ọ khian do a khama ima eke ne boundary ọghe ima ye vbe ẹvbo na. Egbe wọ mwẹ o. Ẹvbo ne iran wa gbẹke sẹrriọ nẹ. Ọtẹn mwẹ. I wẹ emwi ne imẹ ghi gha rẹn wẹ move, deghẹ ebo ne imẹ ya khuẹ, ọ ghi wẹ ne iran khama mẹ ne imẹ move, mẹ ma ghi ye ke imẹ ke lẹ ẹgbo ni fo. Ọ wẹ move, na gha na ighogho dee. Unu guan na. Move! I khian te, I na wẹ, mẹ ọkpa rre ẹgbo dogodi, mẹ rhie ọpia mwẹ obọ, I ma mu osisi. Ẹ i ke dee ne ọtẹn mwẹ. Kaghele, ẹ worry, a rrie owa, ya khuẹ, u fi ukpọn werriẹ. Ọ ma. Do wa rẹn guagie. Ọ ma. Ọ ma o. Iyinri. Okọmwẹ. So, ọmọ egbe wa mu ẹvbo na rhie asẹ nian na nẹ. Enogie a kha ye ma. Ẹ worry, worry. Enogie! Ha! Otọ dede, eghunghun dede, ẹ ọghe orhiọn ọkpa, enọ fi ekhọe. Ọmọ ẹgbẹ. Mẹ ọghe sunu yi. Ogie mwa, wa tọ kpẹẹ, emwi rhọkpa i sunu. Emwi rhọkpa i sunu vbe na dee na. Egbe ya ọghe sunu. Sẹ ẹmwẹ ne u gie, egbe vbe wẹ mẹ ogie mwa, egbe vbe surprise, egbe vbe wẹ mẹ. Ọ vbe kpa mẹ ọdin. Vbe ọ kpa wẹ ọdin ne ọ kpa wẹ ọdin yi? Okhian na dọ, ọ wẹ te a gie, I te a gie ẹre ma fi dọ. Sokpan na gha wa mu nẹ. U na miẹn ẹgiẹgiẹ ru mu nẹ. Ẹ o ya de yọ. Ẹ ne ogie mwa. Wa vbe gbe mẹ ogie mwa. Wa so be surprise. Ighẹ, I ma fi dọ, ẹ i te a gie dọ. U na gha wẹ u gha mu nẹ. U gha wẹ ne obọ kẹ mwẹ ya gha rrọọ. Ẹ o ya sẹ egbe ya. Ẹ o, ogie mwa. Ẹ wẹ ọ i sunu na. Ẹ, ogie mwa, a gha wẹ okeke, a wẹ. Ẹ, ẹdẹ ra o. Ya ye wẹ, ẹdẹ ra o. Ẹdẹ ra o. Ẹdẹ ra o. Nene ye sisi biẹ ki mẹ vbe oha. Dọmọ, ya ye, ya wẹ, ya wẹ. Ya ye. U gha wẹ. U gha wẹ. Ọ wẹ ọ bu ẹdẹ. Ẹ, mẹ ọ bu ẹdẹ. Ẹhẹn. Vbọzẹ ne a na miẹn ghẹ ẹdẹ na ghi bu ẹdẹ, ẹdẹ ne u bu ẹdẹ yi, wẹ ma ghi ya rre evba. Ẹ, ogie mwa, ẹ o. Ẹ, emwi nọkhua ọre usun vberriọ ni, ọ sẹ mẹ na obọ ya yo. Gie na khama ọkagbẹle wẹ, I sẹtin rre, emwi ya fẹ nọ wẹ nọ, ọ wẹ nọ, wẹ nọ, wẹ ke, ọ sẹ. Ọna mẹ a ghi na yo sisi biẹ ki ma ku oha. Mẹ iran miẹn. Na ogie mwa, ya yo ya miẹn ọkagbẹle, ya yo ya miẹn. Ya yo ya miẹn. Ẹ, ogie mwa tọ kpẹre. Ẹdo ya kpe itan wẹ osikpalọ, ọ hin odukhunmwu, ọ na ke evba ni dee, ọ na dọlegbe mu odukhunmwu ni hin. Emwi rrọọ vbe ẹghẹ okaro ẹre rrie ẹre. Emwi ya kha na khin wẹ, eke ne uwẹ ka yo ẹzọ la ẹre, u gha dọlegbe yo ẹzọ ne ọ kha ye vbe la ẹre. Ẹ vbe wẹ, ẹ vbe ye ke wẹ vbe na sẹ. Emwi iran la vbe odaro a ta vbe ẹghẹ na, a ghi ta ẹre ne ọ sunu a ghi eke. Ọ gha khuẹrhẹ ogie, ọ gha khuẹrhẹ. Mẹ ya yu ya miẹn ọka lẹ wẹ, emwi afẹn do a yi vbe nana rẹ. Ya yu, ẹ ne uwẹ ta na. Adi, ọta ne ima ye ya nọ wẹ ẹse. Vbe uwẹ ghi ghe ghẹ, ọ ma, u ma zẹ okhian ni, vbọzẹ ne u ma na ghi ya kha vbe Imafidọn, vbe oko Imafidọn, ne ogieva mwẹ, I ma i sẹtin ye okhian na, ne uwẹ do gha khian mẹ. Vbọzẹ? Ẹmwata ẹre, sokpan, ighẹ ọ mwẹ munẹ munẹ irẹn khin, ẹ smart. Aro. Wẹ mẹ kha na nẹ. Mẹ. Ighẹ ọ mwẹ wẹ ne tie tie, sokpan ya wẹ ne tie, ẹ khian rre siva, ọ te siva ne ya fi ọ sẹ baga. Ọ mwẹ munẹ munẹ nọ, ọ sẹ mẹ na tie ẹre. Mẹ wa munẹ munẹ. Wẹ tobọ ẹ, wẹ ye nẹ. Tẹ una ikhọ wẹ na khama wẹ I khian miẹn obọ. U miẹn obọ. Wẹ rhe ghi mẹ a? Wẹ rhe ghi mẹ, u na ghi miẹn obọ. U miẹn obọ, Imafidọn, ya, agbọn tẹmwẹ tẹmwẹ, u miẹn obọ. Levba siva, ọ tobọ miẹn obọ. Ẹdẹrriọ na, u ye munẹ, munẹ, munẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹdẹ ne ọ rhirhi kha wẹ irẹn gha yo, ya lele yo. Odẹ vbo? Odẹ vbo yi? Ẹdo ya gbe itan wẹ emwi na rhọkpa ọkpa miẹn ọkpin. Ẹ o, isuẹn nẹ, isuẹn nẹ, wẹ a ho mu obọ ya kẹkan, ere ne ọ rrọọ gha dee, ọ sẹ obọ, ẹ ba mẹ a, mẹ khẹ ikhuo mu tan fo, uwa do a yo vbe ẹghẹ na, ẹ o, ẹ ya rria ẹwa, a vbe wẹ ẹguẹ ototọ ẹmwẹ na. Vbe isuẹn u ma rre evba ni, ọ khin fo ne eba wẹ khian wo lele mwẹ khian. Ọ ye vbe, na ko miẹn wẹ ẹmwẹ na wọ boli ya rria ẹwa. Ọ wẹ ne I ghi khin. Ẹ yo. Ogie mwa tọ kpẹre, mẹ tobọ ya yo. I vbe rhie khian unu ma, ya do gbẹgbẹ. Ọ wẹ ne I lele mwẹ ya khian gie mwa, a wa wa. I ma ya die ẹmwẹ obọ vbe egbe ne usun na nian. Ọmọ ẹgbẹ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Mọ ẹgbẹ. Dọmọ. U ma ru ni ya, u bẹghe ru ni ya gie wẹ ya. Ẹ, ogie mwa tọ kpẹre, aro eva ya gie mwẹ. Ọkpa vbọ, ọ ghi mwẹ sẹ wẹ ne I mwẹ wẹn, irẹn nọ gie mwa. Wa ye mwẹ ni kha. Irẹn nu kha, ya yo, I vbe rhie khian ya gu wọn gie, ọ ghi rẹn wẹ wẹ ne ya yo. Ogie ọre emwi ne ọ ru. Ọ wẹ irẹn te ru khian vbe obọ ya yo. Wẹ, wẹ, wẹ. Ọ wa si, ọ wa conclude. U mu nẹ, u mu nẹ gbe. Mẹ mu nẹ gbe. Mẹ mu nẹ gbe. No problem. Wẹ ne ọ fast ya wẹ. Otọ dede, eghunghun dede, ẹ ọghe orhiọn ọkpa, enọ fi ekhọe ọghe avbe ikhuẹn o, iziengbe o. Egbe ne iran mu. Okuo nọ, emwi ne iran ru ya miẹn. Emwi ne iran ru, iran te mu egbe, iran te ru mwẹ re. Ẹ ni rre ogie mwa. Zẹ vbe ẹtin wẹ ne uwẹ ya kpe mẹ. Ogie mwa ya miẹn ya ke vbe ajo wa. Iran mu egbe, iran mu egbe. Gẹ vbe ọ tama? A wẹ khian ye mẹ wẹ ya ka suẹn nẹ. Ke i vbe iran obọ. Ma lẹ fua. Iran ye. Okuo iran mu egbe, ẹ na khama ma, ma khama mu okuo vbe bu iran dee. Ivbi ota mẹ. Iran mianmian egbe ya. Iran mianmian egbe ya. I ma rẹn. Iran ma rẹn mwẹ ya. I ma rẹn. I ma rẹn. Ogie mwa roro. Enogie a tọ kpẹre. Vbe khin mẹ. Imẹ a te zẹ vbe owẹ, ẹ i gbinna, ẹ i khian ya wẹ ne a ye na. A ya wẹ. Imẹ a zẹ vbe owẹ ne ogie mwa ne ọ zẹ ekhọe mwẹ eso, kevbe uwẹ ne ọ tota ne ogie, ne ima rhie ẹvbo tama ẹre ni, ne a ya nẹ iran ne iran miẹn evba. Awa! Emwi awa! Erha uwẹ ya. Erha uwẹ ya, ẹre egbe gba nuẹ, ogie mwa roro, ọ ke mwa kpa rrie ẹvbo tama ẹre. Ai, ne ogie tama ẹre, kevbe ogie mwa ta yi. Erha uwẹ ya. Oso mwa na mu aboro. Ẹmwẹ wẹ ta na jana, ogie mwa vbe ota, esi a re, u na ta ẹmwẹ ne ma kpa ye ogie mwa rọ. Ah, ma fi dọn. Akpọmwa ne ọ ru ẹgbe. Wa ta na. Akpọmwa ne ọ ru ẹgbe. Ne I fa ẹgbo a. Ẹwaẹn mwẹ tọ ye ukọ mwẹ. Ne ọ khua nọ. Ẹwaẹn ye ukọ mwẹ. Zaki, ọfẹ, ọfẹ. Ogie mwa la ọ. Ọfẹ, ọfẹ, ogie mwa ọfẹ la. Na gu mwẹ gu egbe. Ọfẹ. Ya vbe suggest, a deghẹ ọ na ye vberriọ, wẹ na nẹ mwẹ enogie ota mwẹ, ne a tama ẹre wẹ ẹguae tie mwẹ iran. De ne ọ ma vbọ yi? Ma fi dọ. Oh. De ne ọ ma vbọ? A mu erha vbe yi, a mu ye vbe oghẹ, de ne ọ ma vbọ yi? Ogie mwa, vbene emwi ya fẹ yi na ogie mwa. Wẹ vbe ota mwẹ kha wẹ iran mu egbe iran vbe osisi. Ma vbe khama wẹ ma vbe osisi. Ma vbe ba rẹ, ma vbe ya fẹ ọgua ma vbe jẹ, ma vbe ne a họn. Ei! I ma khama iran wẹ ma sẹ iran. Ọmọ ẹgbẹ. Ọda mwẹ gbe. Ọda mwẹ gbe. Ọmọ ẹgbẹ. Mo ye evba, mo ye evba. Ẹ wo yi. I wait there myself. Ọda vbe na u dọre. Ọda vbe na u dọre. Ẹ mo ya vbe ni lẹgẹ na. Imi ehin je ya. A da nu ẹ, de no give. A na do a miẹn na se belele na. No wẹ ni ẹ wa yo wẹ yọ. Enian nọ. Enian nọ. Enian nọ. Wa tọ. Enian nọ. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Enian nọ. Vbe wẹ rhunmwuda ọnii, iye gbe ba ne u ta. Iye gbe ba ne u ta. Vbene iran wẹ amwẹ osisi, vbene iran wẹ emwi vbe okuo, ogho dua, ogho dua, ogho dua. Aso. Mẹ! Mẹ! Aso. Edagbo, dagbo ne ya vbe egbe mẹ. Aso. So, so, so. Ewe, aso. So, so, so. Ewe, aso. Ewe, aso. Ewe, aso. Ewe, aso. Keye mudia mẹ. Keye mudia mẹ. Enogie, wa tọ kpẹre. Iro na ya zẹ na, ka dọlegbe iro fi werriẹ. Iye mwẹ ghi biẹ ọmọ ọkpa, ọ na tie Oku Ẹmose. Wa tọ kpẹre, ya sẹ. Gha rrie ogbe. Gha rrie ogbe. Gha rrie ogbe. A i khian mwẹ obọ miẹn mwẹ vbe ọghe mwẹ. Ọ wa. General, wẹ mọ ọghe na tie wẹ. Ẹdo wẹ a lala moto otọ, ẹ ghi gua ẹre nọ. Baba rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ. Ẹghẹ na, ẹ ya fẹ na, ẹ ni wo gbobọ. Irẹn wa tie emwi, a tama irẹn wa tie wẹ as a general, my son. Ogie mwa, ogie mwa. Ẹvbo na ghẹ ota mẹ, iran gu ima suan ye otọ nọ si ima egbe, iran wẹ ọghe iran nọ. Ogie wẹ ne khama wẹ ne I gualọ emwa kpataki ne ọ ya, ne ọ khu ne iran werriegbe na miẹn wẹ ma ku miẹn otọ ma wẹ a rhie ọghe iran ba ima. Ne a khọn obọ yan kẹga. Wẹ emwa rrọọ ne ọ sẹtin wẹ ọmwa ni a mwẹ 1 by 2. I na wẹ, mẹ mwẹ ọmọ na sẹ general. I na wẹ dẹdẹ gie na khama ọka ghele ye. I na wẹ, wẹ mẹ a gie rẹn wẹ, wẹ ọvbokhan. So, u ya viọ uwa mwẹ obọ yan, ne u gha rhie ẹvbo tama, u ya khọ mwẹ obọ yan kẹkan, ne u khu yan evbare. A i wẹ ne ẹghẹ u khọ mwẹ obọ yan kẹkan nẹ, wa ba tuẹ wa wẹ. Ne I kẹrriọ, ẹhẹn, a khuan afian, khuan ma fian yan, sokpan wẹ ne ọ gba as a general. Ọna yan, ẹhẹn, ọni obọ ọkpa, ne u ghe evba ne ọ rrọọ, ne wa ye ukhuan sẹ wẹ, ne wẹ gha sẹtin ru ẹre ne ivbi afẹ gba nẹ gha, a rhie one part two nẹ. Okpia na ghẹ ọka ghele, a wa wa bọ evba, a rhie wẹ evba nian. Wẹ do ọka ghele ọghe ẹvbo na, ẹvbo khama wẹ. So get back o. Baba, afian ma rre evba. That's my general. Iwinna kherhe ni hin. So, wa ma mu iran rhie ma gbe ku iran, iran na gberra boundary. Ẹ, ne kherhe. Baba, wẹ ta nẹ. Ama. Na suẹn iwinna. That general, my son. Ẹ wa la rọ. Wa tọ. Baba, ẹ fẹ ma rre evba, wẹ khama wẹ, unu fi amwẹ obọ, ẹ a khọ motọ. Afian ma rrọọ. Yes. Mẹ vbe owa. Wa tọ. Mẹ vbe yeke. Mẹ gha gu ẹre ghe wẹ gha wu, iye mwẹ ni dee, ena hia rre usun enemi, ne ọ ma ghi gbinna ghi fo. Otọ dede, ukhunmwu dede, ẹ ọghe orhiọn ọkpa, ena ọ fi ekhọe ọghe avbe ekhọe, Iziegbe o. Wa ma do ghe mwẹ, ivbi Ẹdo ne ọ gho mwẹ, iye mwẹ ni dee. Ogie ma tọ kpẹre. Ma rre, orinmwẹ na, erhunmwu ghe orinmwẹ. Ọ si ẹvbo okpia ne iran ne ọ wa zẹ ọse, ne iran gba rrọọ zẹ vbe ọdọ mwa. And uwa kia mwẹ, uwa kia ta. I shout. Okay. I shout to the No, no, okay. You know, Ogie ma tọ kpẹre. Ẹ no, erhunmwu ghe orinmwẹ, agbọn ya wa họn orinmwẹ họn okhuo okpia ni vbe ẹvbo na wẹ, yọ zẹ ọse. Ima i gu emwa vbe mama, ne ọ do ya miẹn erha ima, da ya mu igho ye ọmọ na ru. Madam, gburukọtọ, ẹguagie ye na eva nọ kan. Gburukọtọ. Orinmwẹ wẹ ọ wa rre nẹ dia, rẹn wa dee. Ọ wẹ irẹn vbe degbegbe kpakpakpa, kpakpakpa. Ẹmwẹ ni a khuẹn ni. Vbọ kpakpa na? Egbe wọ ima na, wọ ghi degbegbe vbe uwa, ọ wẹ irẹn wa biẹ kọsi ni. Oya ne ọ fo wa ru uhunmwu, ọ si irẹn ne irẹn khian rri, ne ọ rri irẹn zẹ ye owa zẹ evba mwẹ, ọ wẹ rhie ọ wa fi ẹkun wẹ, ọ si irẹn gie vbe bed. Dede, a rre egbe uhunmwu eva na. Uwẹ, iyọ, iye ne okpia ghe oya ne ọ fo, rhunmwuda yọ kodu. Ne ọ wa ru ẹn ne okpia. Ne ọ wa ru ẹn ne okpia. Akpakpa. Igho oya ne ọ fo, ne ọ kẹ kua, ne ọ wo guọ. Igho oya ne ọ fo. A miẹn ọgbeta yọ wọ. Ọ na wẹ ne ọ wa gha sa wẹ, ọ wẹ na wẹ. Ah! Oya ne ọ fo, ọ wẹ ne ọ wa ya họn ghi guan, a wẹ gbọ ke ẹtin kpaegbe wọn si yẹn. Ọ te wa si tua wẹ. Ẹ okhọn na dee, ẹ ma ya rrie odọ ghi ye. Iye na siẹn gbe urhu anu, iye na wa deba ovbi ẹre. Ẹ de kere, ẹ miẹn ọkpa ne iran ma ru nẹ. Ọ yi ma do sile ma na, egbe sẹ ma na, ma na wẹ ẹguagie ẹ mwẹ sẹ, ọ yi ma die. Ogie ma tọ kpẹre. Ẹvbo mwẹ wa tọ wa kpẹre. Enogie wa tọ kpẹre wa kpẹre. Vbene ẹ dia, mẹ ghi ghe ovbi mwẹ viẹ rre. Vbọ sunu? Ọ gbe ọsiẹn ne irẹn rhie a die owa. Ena wẹ, enokpia gbe nokhuo. Ọ wẹ ọsiẹn ne okpia nọ. Ena wẹ, uwa vbe ọre I vbe gba gui a? Ọ wẹ iran ma gui, I ghi rẹn do vbe ọsiẹn ne okhuo vbe uko ni iran wẹ, ena wẹ, a tọ guẹ lele. Ọ wẹ, o, ne ima wa ta fo ni, I gha khama wẹ, ọni sẹ vbe imẹ, ọni sẹ ne ugu mwẹ ka danmwehọ nẹ, vbe iran rre, iye wa gu mẹ rre nẹ. Ọ wẹ vbe imẹ a ta vbe na yi. Baba, ẹmwẹ fo vbe unu ẹn. Ẹ na ka mudia ghẹ na wẹ, ọ na ọgbọ ne imẹ. Ọ ji ma dinmwi emwa na. Ẹmwẹ fo vbe unu ẹn, mẹ nian ta. Ero ma sẹ na. Mafuda, kuan ẹmwẹ na. U na kakabọ gbe ọkotọ na danmwehọ iran na sẹ vbene a ya gui ẹzọ na. Ẹmwẹ eva iran ta na nian. Ọ na wẹ irẹn do vba ọse irẹn vbe owa mu bed, vbe ọ gha na kie ẹre. Ọkpakpakpakpakpa. Ọ ma rre tuorre ruẹn. Ọ na wẹ irẹn do vba ẹre vbe uko ni. Uko ni, vbe ọ guẹ le evbare. Guẹ le evbare. Iyobọ ẹmwẹ eva iran ta vbe odọ. Ma, ẹmwẹ na khian ya ru ne ọ wan ka ya ghe nẹ. Ẹmwata ni, mẹ wa miẹn ẹmwẹ na, ọtẹn mwẹ. Wa do, ẹmwẹ na, ẹmwẹ bọbọ rre emwa. Ne ọ kọn, ne ọ gege ọnrẹn wẹ ye ke ya mu gue. Wa nọ khian sunu. Ugu nẹ, ugu nẹ, nọkpa vbe ugu nẹ. Do wẹ, wọn avbe iran gualọ wẹ vbe ka ta ban. Jefa wa bẹtẹ. Mẹ nọ wa, ẹ nọ wo ta. No ya, vbe nọ ye. Ni wọn ma rriọ mama. Wa tọ. Wa tọ kpẹ baba. Ẹvbo na wa ye. Ovbi ẹvbo na wa nọ, ovbi esese ese. Wẹ. Ma tie ọsuwa ne okpia ni. Ma i tie a de obọ ima na ẹmwata ne ọ rre ẹmwẹ na. Ne ọ ka zọ sẹ vbe uwa eva. Ẹmwata na. Ọmọ ima rẹn ya wẹ de ne ọ si ọdọ uwu eva rọ, ẹre ọ rre, a ne ọ ta ne a gha ghe vbe ẹghẹ ni. Wẹ sẹ baba. Ẹ, rẹ mi wa miẹn o. Wa so gbe. Wẹ ni ma khian. Ẹ o, wa vbe ma. Gẹgẹ. Ẹ ma. Ẹ ma. A i te miẹn wẹ ma invite ọdafẹn uwa ni. Ẹzọ ma yo wo, wa dia khẹ wa. Ijọ, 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 Emwi ne ọ khin, emwi ne a miẹn vbe ẹvbo, ọ kpa wọn te ghe egbe na ye na. Erriọ okpia vbe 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 ra? Ogie ma to gbe. Avbe na gbe egbe ma, ẹmwẹ this thing, bu nẹ na. Ẹ ma gia, ọ gia sunu yi. This thing a ha na. Ẹ ma fi dọn. Ya yi uji ikhuo ni, uji iran ẹre sẹsẹ mwẹ sẹ. Kakabọ. Ne ọ ke dia wa mwẹ ima dọnmwẹ yi. Ne ọ ke dia wẹ na gha re ne ọ biẹ ne asẹ ne ọ guan. Ọni rre owa ọdọ vbọ. Ne ọ ke dia wa. Emwi ne ọ khian ru. Orhiọn eva ne ọ gha wẹ ọ biẹlẹ iran na nian, emwi uyi ẹre iran eva ni vbe khin. Erha emọ ọ wẹ a nẹ ẹmwẹ ọnrẹn gie egbe. Khama iran wẹ ẹguae iwinna ma vbe oniẹn ghi hẹn emwi iran ladian. Ọmọ okpia ni ne a khọn yi na. Khama ọmọ okpia ni wẹ ọ zẹ iran eva obọ vbe ẹkun, u ma miẹn wẹ ọ ma, ekia efifi, egbe efifi, ọ ma gua okhuo ọkpa ya rrie, ẹsẹse a do dizigha yọ mwẹ vbe odaro. Enena nian, iran mu egbe ne iran gha ya dizigha. Eke ne iran na ya na vbe egbe, emwi ne ọ gu egbe, iran ya gu egbe khọn. Ọ rhie obọ hin ọna rre. Ọ ghi rhie obọ hin ọna rre. Ọ ghi rhie obọ hin ọna rre. Osakpa ghi rẹn ne ọ ya kọ gha miẹn okhuo, ẹdẹ mwẹ ne ọ gho mwẹ, wa ma do gheghe hia sunu nẹ, iziengbe o. Otọ dede, ukhun dede, ẹ ọghe orhiọn ọkpa. Brother man, what's up now? I dey, I dey, I dey, I dey. How you be now? Uyaje. I greet you. How you be now? No, I just dey, I dey community like this, like this. Never too tey when I enter community, like 2 days ago. How you be now? My brother, no your mind dem o. Dem just dey do one kind thing o. Na just community enter community like this, like this. Even my boss man come even dey tell me say see wetin dey happen. No, no problem no dey. If you dey come, shey you know where we dey put tools now? Yeah, if na so, you try make you still buy groundnut, you understand? Buy join the one wey dey. And I wan tell them say, man, general don dey the community. Even before we comot for community, we first still dey fight the community fight. You understand? But if you dey come, try make you involve skillful. Just call one or two person join body. Make we come dey. Problem no dey. As we dey talk now, Enogie and my pa dem dey my back now. Dem don even give me go ahead. Dem know wetin I fit do, you understand? No, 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 no. After we don do everything, we don even fight the fight finish. Normally, na, I fit give you 100 by 100 or 200 by 100, make take follow up now. No problem. I dey community. Alright. General. Come on. U call you one. Yeah. Everybody don do it. General. Ẹwẹ agbofẹ ne ọ ra khe. Iwinna community, a wa mu ẹwẹ da dẹ, ẹwẹ a lo. Ama mẹ vbe wẹ leader nian, u wa gie emwa ne, wẹ tie na nian, wa gha khian bọ nẹ, wẹ u mu iran wẹ koda o. Wẹ ya le wa ghi wa rrie eke a command. Erriọ wẹ, erriọ iran deghẹ ọ degbe iran vbe odọ, ọ ma ka wẹ. Ọna nian. Ẹhẹn, mẹ ma gbe kua, ẹbe ka wẹ yu ra. General, vbe ta yan wẹ ọna nian. Ẹ mu wẹ vbe odaro community, ẹ wa lo, don't put yourself for front o. Ẹ wa la rọ. Hide yourself. Wẹ nian, avbe gbudu yo, gbudu yo, yo, bọ wẹ ni, wẹ nian koda o. Wẹ ya rrie eke. Wẹ ọna nian. Afianma rre evba vbe na ta bu a gha khọn nẹ. One by two, one by two, a wọ ọkpa kan. Wẹ ọna nian. Ẹ wa la rọ. Wẹ ni ba vbe a ẹ. Ọka do yọ vbe ẹvbo na. Iya wẹ. Mẹ rre evba, ọma. Ya mi oge ba vbe evba. Ma do ghe mwẹ, ivbi Ẹdo ne ọ gho mwẹ, iye mwẹ ne iye, wa ma do ghe ghe vbe asobọ ye egbe, iziengbe o. Otọ dede, ukhunmwu dede, ẹ ọghe orhiọn ọkpa, enọ fi ekhọe ọgba vbe ekhuẹn, iziengbe o. Osa. Ta wẹ ẹmwẹ ọkpa a tama umẹ wan. Ọ gha sẹ ẹkuọ ẹre, ọ i khian vbe. Vbene I tama ruẹ na, ena na ne ọ sunu na, ẹ i re ẹzọ a khian ya tae, ẹ i gbinna. Gele nọ rẹn wẹ, ẹvbo na, iran gu ima sinmwi, iran gu ima sinmwi yi. Sokpan wẹ gha sẹtin rhie erha tota, u gbe ude. Ẹdo ya kpitan wẹ ọdiọn wan, ọvbokhan wan. Sokpan vbe miẹn ọvbokhan ne ọ wan sẹ ọdiọn. Wẹ ne I ta na, emwi hia efa wa ye ẹtiẹntiẹn ya ru, ọmwa ne ọ ghẹ wọ ẹre wọ ẹre, ugbẹn eso, izabi wa ẹre ọ la rrie. So, emwi a sunu vbenian na, u tie erha tota, baba, emwi na ya rhie obọ ye otọ, wẹ rhie obọ ye otọ, a koko gba ta, a miẹn eke na mu ọmọ ye egbe ye, ẹ i na ye egbe agbian agbian ya ru. Epa wa tọ kpẹre, irẹn emwi ne u kha, ẹ te imẹ emwi ne u ta. Obọ ọkpa nọ, wa rẹn wẹ operation, ẹ na ya fẹfẹ. Ke, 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 ale, ma fi dọ. Wa, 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 wẹ. Ma fi dọ. Vbene uwẹ na wu rre owa. Vbene uwẹ rre, ma do vbe, uwa rre owa. Wa tama ẹn. Okay, wa rre ibude dan nẹ. O, wa do advice ẹre wrongly abi, wẹ nẹ ye okuo. Rre uwẹ dia. Ẹ i ibude dan rrie na. A i gua wẹ yi. Ẹ nọ do gua lua. Mẹ ma rre owa. O. Wa rre owa. Wa i tama ẹn na. Wa i tama ẹn na nian. Ọ kan wẹ a. Wọ biẹ ọre a. I wẹ ne I tama ẹn wẹ. U vbe ne u tama ẹn yeye, u vbe ne uwẹ ta. Wẹ yo, u ma vbe ne ọ yo yo. Wa rrie owa. La wa, la, ma fi la wo la, la rrie owa. La. Mẹ kpa wẹ. Wẹ u rre ma rrie, mẹ rre owa yan rrie owa, mẹ a kpa na rrie owa, rrie owa, rrie owa. Wẹ ra wẹ ne kpa. Ma fi dọ. Wẹ a khian te mwẹ, wo na, ẹ, ma do gui o. Ẹ, ma do gui o. La, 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 la. Mọ ẹgbẹ mẹ kpa wẹ. Wẹ fọ le, la, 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 kẹ, kẹ, kẹ. U da vbe ni a bu mẹ, a bu mẹ yeye. Ma miẹn at all. We are social. Wala. We are social. Kẹ, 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 kẹ. Emwi ne ọ ta nẹ, wa te do, wa ke mu nẹ, wẹ wo, general. Ye yo, wa mọ nọ khin. Ọ, vbene ọ ye fuẹn, gie wa ye fuẹn, ẹmwẹ khian vbe a do sunu kpa guẹ, ẹ gie bu ọdavbiẹ. Vbene ọ tama ẹ rhie. Emwi ne okpia ru ọrọre ekhọe. That's my general. Good son of your time. Carry go, do yeke. Aya ibọ wo mi so, lẹga wẹ mọ. Wa wu kha ẹ. Uhunmwu ọkpẹn ne u ke kpokpo mwẹ. Wẹ ne I ya gualọ okhuo ni rrie, ne I gualọ okhuo ni rrie. Mẹ. Ẹhẹn, I na wẹ ne I do khama ruẹ wẹẹ, iyọn nẹ, irẹn mwẹ ne u tae. I gha gualọ. Ovbi ẹghẹ ne I khian kpẹgbe na nian, I gha gualọ, I gha vbe miẹn ya do khama ruẹ. Eban ghi sẹ uwẹ ekhọe rre na wu wẹ a rhie okhuo ye ọkpa. A gbe kpokpo mwẹ, kpokpo mwẹ, kpokpo mwẹ. Eh? A miẹn okhuo rre vbe otọ. Eban khian kọ wẹ ekhọe rre wẹ ne u ya rhie okhuo rre zẹ evba mwẹ. Ugbẹn vbe u ghi kpokpo mwẹ, wẹ wẹ ne I ru wẹ. Vbe imẹ tama uwẹ kẹdẹ rre a dee wẹ, ovbi ọkhan na wẹ rhie okhuo ra dee, ne u rhie ye ọkpa, ne u miẹn na biẹlẹ. U miẹn ẹre vbe obọ ra? Wẹ miẹn imẹ ẹre vbe obọ ra? Eban sẹ wẹ ekhọe rre. U ma rẹn wẹ Ẹdo wẹ Owiẹ a ya tu orhunmwu khuẹ, u ma rẹn. U ma rẹn vberriọ. Isa, iyọn nẹ nian, iyọn nẹ. Kherhe kherhe nọ a. A ma wa do dekun okhuo vbe ẹnẹ vbe ẹna, wa mu igho yọ vbe ẹna vbe ẹna. Erha ma i sẹ vbe ruẹ, vbe ọ niọn ye otọ gbaghada. Ọ ma i sẹ vbene u ye na vbe ọ biẹ. A mu mu vba. Ma rẹn ne u ye. Ighe rua. General. International Skillful Money. How you? What's up, bro? How you doing now? Everywhere clear. How you be? You don dey enter area so. Yeah, I don dey enter so. See, my real guy, don tey o. Ah. As I see your call, I dey come dey worried. I say, okay, make I ball you, make I meet you. Make we know how I wan take plan the matter. No be small thing. You no see how my community, you no see the way e take cool. Come, like say people no dey. No worry, dem. All those small small children wey dey boundary just dey. Dem go still know say men dey on ground. How far? Wey K2? No, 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 no. You know say na dem wan bring the tools come back ground. You get? So I come say make I quick ball him before they go enter. Na man you be. You na my person now. If I don't want, sir. Hey, don't want, don't want, sir. Sorry, why you were telling them? You don't come community. Yeah. Yeah, anyway, yeah, but ka akọkọ. I should do more. I should say akọkọ. Baba, you no fit understand. Mẹ te wa vbe si lodẹ vbe avan na. You understand? And the other of my guys, iran viọ ẹre vbe asọn nẹ vbe akhuẹ. Okay, mẹ sa wẹ rọ. Yeah, feel my. Eba wẹ, wa rre gu mẹ guan, mẹ di at alert. Okay. Cause the every day. Come on, come on, sir. E sharp, sharp, make me enter. I dey with you, I dey with you. See, no be small thing o. Na just my pa just call me, say me how far. But me enter his house. On a 100, dem go believe for this community say we don come. No be lie. We don come, dem go know. Eh, kọe. Eh, mi mẹ. Kọe, kọe. Ọ, ọ mi mẹ. Erhunmwu lo wa. Erhunmwu. Eh. Ya. Mẹ wu wa vbe ọgbade. Ẹ o. Ẹrọ dọ wẹ. Ẹrẹ wa. Ya, ọ ghi rhie ẹrọ wa. Ye, u mẹ yọn. Vbọ khin vbọ sunu? A wẹ Osayọmọ rre rhie Ẹdo. Osayọmọ rre rhie Ẹdo. Ẹyọn ọkpa. Ọ rhie ovbi Osagie ne ọ rre odọ. Ọ rhie lele egbe. Ovbi Osagie ne okpia ne okhuo? Ne okhuo. Vbe ọ ya ru? Iya. Ọ wẹ ọ rhie ye owa zẹ vbe amwẹ nian. Ọni Osayọmọ rre? Iya. I ma ya ye igho imẹ họn na. Ye wẹ ma họn? I ma họn, ọ wọ tama imẹ na, mẹ ma họn. Ẹn, ha, news ne ọ gba ẹre ya. Iye, ọma, erhuan rre tama ẹre vbe sẹ emwa. Kọye. Ọmọ rẹ gbe, Ẹdo ya kpitan wẹ ọghe ọmwa a rrie ẹzọ, a wẹ ne gu imẹ ghe. Ọ ya. Emwi ya kha na khin wẹ, okuo ne uwa mu egbe na, obọ mwẹ rrọọ, wẹ mwẹ rrọọ. Mafino, u da vbiẹ ni, a bu mwẹ yeye. Te wẹ ma rẹn, okuo ni ma ye na, ọ ghi mu wa vbe nọ. Ẹ de na kue. A gbin, a koko na koko, a sẹ mu a ye otọ, a sẹ a ye otọ ni mu. Ye wa tọ gbe. Wo gha ye yi. Eya mọ gie wa. Ẹdẹ nẹ na ẹ diku. Ẹ o. Ọmọ ne ọ wẹ ra vbe ye vbiẹ. Ẹ vbiẹ. Ẹ o gie wa. Unu gie ya fẹ de yọ ni gie wa. Emwa ma fẹ, emwa ya fẹ otọ ni. Ne gie ni tama wẹ. Dado ne odẹ ya fẹ na lala ẹvbo na. Wa gba ẹbua. Ne ọ rhie a la gha dee, ọ gha kha wo vbiẹ ẹvbo ni ẹhin. Ọ wa gie, wa gie igan. Igun tama. Igun tama. Ne ọ rhie a wa rre, kha wo igun tama na. Wa gie igan. Wa gie igan. Eri gha re. Ne uwa ye na, ma rhie obọ yọ. Ne uwa rhie obọ yọ, ne uwa ye. Wa wa. Ẹ o, ne uwa ye, ma rhie obọ yọ na. Wa o do khama wẹ wẹ. Ekia ne uwa vbe ya gua vbe vbiẹ. I khama wẹ nẹ, I vbe ye uwa. Wa ye si. Ya miẹn ọse mwẹ vbe odọ. Ọ sunu yi. Erhunmwu. Ọse wẹ sẹ emwa na ban ghẹ odẹ uwa. Ọ te nẹ mwẹ wẹ rre na wu rre owa. Mẹ ọghe ọdọ ọghe gha ye. Ọ sunu yi. Ẹ, ọ na khama mwẹ wẹ di ma emwi ne ọ sunu, na wẹ a o, vbe ọ sunu? Tama mẹ. Ọ na khama mwẹ wẹ ọse ruẹ. Igho Osaemọrre, igho rhie Ẹdo, igho sẹ Ẹdo nẹ. Osaemọrre rhie Ẹdo. Ọ wẹ Osaemọrre sẹ Ẹdo nẹ, ẹ vbe yan ọkpa. Ọ wẹ ovbi Osagie ne okhuo ni ne ovbi Aleke ni. Ọ wẹ ọ rhie lele egbe, wẹ irẹn rhie rhie Ẹdo ya rhie zẹ vbe amwẹ ye owa. Je oghe nọ, te uwa ma emwi ne ọ ta, Osaemọrre ne imẹ miẹn nodẹ. Levba sẹ, ma tama ẹghẹ te I ye rhie Ẹdo. Ẹmwata. Ọ ma tama mwẹ. Enu wẹ miẹn nodẹ. Ẹ ọkpa rhie, a rhie Ẹdo ne ovbi adesẹ, ẹ ye Ẹdo, ẹ sẹ Ẹdo. Ya fian mẹ rre owa, wa zin. Hey! Gi mẹ a rrie owa ẹre, mẹ de banban. Lale, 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 wa rrie. U rrie owa ẹre. Ọmwa na wẹ sẹ Ẹdo nẹ nọ dia dee. Ẹ u rrie owa ẹre. Wa ya u. Ma tama mwẹ ghi ye rhie Ẹdo, Osaemọrre ma tama mwẹ ghi ye rhie Ẹdo. Wẹ wa kpa rhie Ẹdo wa sẹ emwi ẹre. Wẹ, evba fi ọla nẹ. Ọla nẹ. Ya, la owa ne u gba mẹ sa wọn. La owa ne u gba mẹ sa wọn. La owa ne u gba mẹ sa wọn. Erhunmwu. Yo, ma tama mwẹ te I ye rhie Ẹdo. I ka ta ẹmwẹ na, I na wẹ I fa ọvbokhan okpia na ma bọ mwẹ. Uwa mwẹ mwẹ gha ye, uwa wẹ mwẹ wẹ, ere ghete ghete. Uwa mwẹ, I ro tama mwẹ na, I ro tama mwẹ je. La owa ne u ya gba mẹ, ya kuẹtin. Ya sẹrriọ oko wo wa, ghẹ ọfo ne evba fi la nẹ. Ọfo. Ivbi Osaemọrre nodẹ. Na miẹn ne owiẹ, ẹ kpa rhie Ẹdo, ọ ke sẹ ota na, ẹ kpa. Iye, ivbi ọgbọ mwẹ. Iye, ivbi aya nẹ na ma ivbi ẹmwẹ mwẹ, Osanobua. Wẹ ghe emwi ne ọ sunu vbe okpia ne ọ rhie wẹ, ọ rẹn ma rẹn salẹ ẹbẹ nọ, wẹ ghe emwi ne ọ sunu. Iye, wẹ ne egbe mwẹ ma ya sunu o. Arowa o. Anighi o. Arowa. Anighi. Kọye. Emwi mwẹ. Kọye. E la gualọ. I te do miẹn wẹ. Ah, u te do miẹn mwẹ? Ẹ ye. Tabi ẹmwẹ? Ẹ wẹ ẹmwẹ. Ọmọ la ya gha ga vbe aga ne nọ rre okhian ko ni vba. Ye obọ rhie ẹre orhia tota. Ọmọ yi. Kọye. Ihọn vbe mwẹ. Kọye lamọ. Kọye. Kọye. Kọ. Ihọn je. Ije, owẹ te do miẹn. Ovbi mwẹ. Owẹ ne okhuo. Ẹhẹn. I ka nọ wẹ ban. I na wẹ ta biẹ mwẹ, u na wẹ emwi rhọkpa. Ẹ o, emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa. Ẹ o, wẹ emwi rhọkpa. Ọ ghe ne ẹmwata emwi ne ọ ya mwẹ rre. I wẹ mu wẹ. I dekun vbe ọke ẹzẹ dee, rhunmwuda imẹ vbe a rrie ẹzẹ ọghua vbe edian. Ẹ na dekun, I na wẹ ne I lele ẹe sẹ owa. I na do rẹn ghe emwa na ọ dia, I na wẹ ya gualọ ẹdẹ ọkpa vbe do miẹn ivbibiẹ ọ ya mwẹ rre na. U ghi dekun mwẹ vbe odẹ ẹzẹ, wẹ ghi wa miẹn ọẹn, u na wẹ okhuo na, u na wẹ okhuo ne uwa sẹtin rhie ye owa zẹ vbe amwẹ, ẹre nọ. Ẹmwẹ ọnrẹn na wa ye wẹ. Ẹmwata. La ovbi mwẹ, la ya nọ wẹ ọta kpa ẹgui o. Di nọ wẹ ọta nọ bun, uwẹ zẹ vbe iyọmọ, ọ khẹke ne I nọ wẹ ọta vberriọ. Ẹmwata ni. Uwẹ miẹn ovbi mwẹ ni, wa vbe ọre vbe gba vbe guan, ẹmwẹ ne ọ vbe kan, wa rhie ye owa zẹ vbe amwẹ ra? Ẹ o. Wa ma gba guan. A ma miẹn ẹghẹ ya guan vbe ẹdẹ. Ọ ma, u dee, u vbe dekun ibiẹka ikhuo ọvbehe vbe ẹvbo na, ra u vbe ku ẹdẹdẹ vbe rẹn ọkpa eva vbe uwu iran ibiẹka ikhuo ni rre ẹvbo na? Ẹ o, I ma dekun ibiẹka ikhuo rhọkpa. Rhunmwuda wẹ ẹvbo na dia I mobọ rre. Ẹzẹ uwa vbe dia I mobọ rre, wẹ vbe uwu nọ. Uwu nọ ni ma vbe odọ. Ẹ o, ọni rhie ma wẹ u ma he ka rẹn ibiẹka okhuo ọvbehe rhọkpa rhọkpa vbe ẹvbo na, ọ gberra vbe imẹ ni ọkpa. Ẹ ye. Ọ wẹ a rhie ye owa zẹ vbe amwẹ. Kakabọ, kakabọ. Ọ ma, irẹn vbe u kha mwẹ. Ma, afianma i rrọọ, orinmwẹ gha rre, a wa gha gba guan. Wẹ sẹ ye, ọ ma ye, idobo i rrọọ, wẹ sẹ ye. Kọ ye, wẹ sẹ. Kọ ye. Wa iso wa khama emwi biọ. Kakabọ? Ma. Kakabọ. Wẹ sẹ ye. Ọma. Kọ ye. Kọ ọmọ na. Ọma ya sẹ ni dia. Ọma. Kọ ye. La wẹ mi bi ọdo. Iyan je. Kọ ye. Yes, ma. Wa i khian ẹre na. Emwi biẹ ọ gu iran guan nẹ. I gu iran, I ma wa vbe gu iran guan vberriọ, ne I wa vbe fi ẹe ma iran, I na wẹẹ ne I ka vbe rre do miẹn wẹ nẹ, ne irẹn vbene uwa khian rẹn vbe edian. I na wẹẹ I na ghi sẹ edian vbe na, I na ghe vbene okhian ya ye, wẹ ọghe ne ọ ma nọ, I gha wa sẹ owa. I rhie irẹn ghi khan vbe viọ avbe iran tota, I gu iran guan. I wẹ ghe ne I ye vbọ o. Dẹdẹ oghe mwẹ, ẹmwata ni khin. Ẹ nọ ye. Ọghe edian na nọ rrọọ. Ma vbe ovbi mwẹ ma guan nẹ. Ovbi mwẹ wẹ irẹn kue yọ. Ovbi irẹn kue yọ? Ah, Udazi, Udazi wẹ sẹ, iye wẹ sẹ. Ọ wẹ sokpan irẹn ma rẹn wẹ, wẹ vbene I wa ya gie wẹ na. Ọ wẹ iran wa. Orhuọnmwẹ ghi khin nian. Orhuọnmwẹ ghi khin vberriọ. Erriọ wa tama mwẹ, ọ da mwẹ wẹ rre owa vbe ladian si. Kọ ovbi mwẹ. Uwẹ sẹ je. Uwẹ sẹ ko wa sẹ mwẹ ni. I ma do zozo kua nian. Uwẹ sẹ. La ovbi mwẹ, u ye mwẹ ra mwẹ ye a? Sokpan vbe ọghọ ni vbọ, I ghi mwẹ ra. I mwẹ ye. I mwẹ ye. I na vbe avbe ọtẹn erha mwẹ ọkpa ne ọ vbe rri erha mwẹ. Ẹhẹn, ọ wa mudia mẹ zẹ vbe erha. Ẹhẹn. Ọ ma vberriọ. Ni wa rrọọ. Ọ ma vberriọ, I mwẹ, adeghẹ ọnii rrọọ, afianma i rrọọ. Afianma i rrọọ. Mẹ a sẹ owa ban ni, I wa ko wa rinmwian iran tota, I gu iran guan. Ma khian bu ẹdẹ wẹ, ghere ghe ne ọ khin o, then wa rrie. A do wẹ emwi ne ọ khẹke. Uwẹ sẹ je. Uwẹ sẹ. Ọghe ima ne ọ rrọọ, afianma i rrọọ, imẹ kue yọ nẹ. Ma, a ya mu egbe rre. I do bu erha ọnii. I do bu erha ọnii. Uwẹ sẹ je. Uwẹ sẹ. Ya wa gu iran guan. Kọ ye. Uwẹ sẹ. Iran je. Ọ ma ya sẹ odogbe. Ọ ma vbene uwẹ khian gu mwẹ o. Ọ ma je. Kọ vbe mwẹ. Wẹ iran do. Iran ye. Eo, ne I ka wa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Ubẹghe avbe iran ni gha he yo hẹ rre, I gha gu orinmwẹ sinmwi okpia vbe ẹvbo na, iran na gha ni obọ ye ọmwa o. I ta ẹsẹ vberriọ, I na gu orinmwẹ rọnmwẹ ọdọ vbe ẹvbo na. Ubẹghe vbene ne I ka winna yan. Okpia na ke si ẹvbo gualọ ovbi imẹ gha die owa, do wẹ iran rhie ye owa zẹ vba mwẹ. Eo! Ya wẹ ne uwa ma ru mẹ ne I ka, wa ru ẹse, wa ru ẹse. Wa ru ẹse vbe egbe mwẹ. Izogie khian ẹmwata. Ekhue khian mu uwa ya fẹ. Hey! Ọvbokhan. Iyọn, brother. Kojọ. Ghẹ, I rre nẹ, I wẹ ne I do khama wẹ wẹẹ, imiokhuo ne a rrie nẹ. Imiokhuo ne a rrie nẹ? Ikpia na khin. Ikpia. Gbobọ eho. Brother. Ẹhẹn, erriọ ọmọ ya gbe. Imiokhuo ne a rrie nẹ. Imẹ ne ugbẹn vbe u ghi kpokpo mwẹ, kpokpo mwẹ. Ah, I na wẹ ne I vbe ya, ne I gualọ ẹre nian, ne imẹ na ya zẹ ẹse wẹ ye egbe. I wẹ ne u rherhe biẹ ẹre, vbene erha ya ru ẹre. Wẹ ghi ma mumu vbe ẹgbẹ ẹre. Iye ne u rherhe ru ẹre, vbene erha ya ru ẹre, ọ ke kpa rrie ẹvbo na wa. Ọtẹn mwẹ ni gha gbọnnọ ọghẹ emwi. Kojọ. Erriọ a du ẹre, u kinmwẹ ẹn nia. Ija, baba na. Iya, a kinmwẹ. Wa wa miẹn u kinmwẹ. La imẹ kinmwẹ. I da emiẹn. Ah. De, vbọ je vbe ẹvbo na yi? Na miẹn na wa rhulẹ, wa ya mu igho yọ uhunmwu vbene uwa tọn na. Ne I wa bu erha ẹre. Ẹvbo na ye. Ẹvbo na ye. Ẹvbo na, ẹvbo ne ọ ke ima vbe edian ọ ye. De ẹvbo nọ hin? Ẹvbo ne ọ gu ima sinmwi otọ na. Ẹvbo ne ọ gu ima sinmwi otọ na, evba ye. Evba ni. Hey! Uwẹ obọ wa na di gbogbo. Ao, uwa rhan wẹ vbe eva wa, u rhie owẹ erha ka, u rhie ọkhi Izrẹl lele. Vbene u na emwi ne ọ sunu vbe otọ na. Uwa rhie obọ nọkpa vbe odọ ne ọ lele ima gbinna. Emwa ne iran dẹghe ima, iran do sisi khu ma khian kpo, kpo, kpo. Ọ sẹ iran khu ma khian. Uwa rrie do gua ya rrie, ke wa rrie okhuo a die ẹvbo na. Wẹ i wọn dia yi. Iran ma yo isi khu ima. Wẹ zua, iran ma yo isi khu, wẹ ma rẹn ne ọ sunu vbe ẹvbo na. Ija, wẹ ma rẹn ne ọ sunu vbe ẹvbo na vbe ọhan na. Hey! Eh? Gẹ, I wẹ ne I tama ruẹn, wa unu ẹn de vbe awa. Gẹ, wa unu ẹn de vbe awa. Ẹmwẹ ovbi ọkhan ne wa khian ye ekhọe rre. Khian ye ekhọe rre, ya gualọ ivbi aleke ne sọgọ sọgọ. Ne iwinna iran hia khuo vbe udu yighi yighi, iran vuọn ẹvbo ima na, ya gualọ ọkpa rrie nuẹn. De ne u ma rẹn mẹ wẹ, wo ni salubi ju ẹhọ ni ne ọ kaka vẹ kua vbe ihu ẹre a? Han? A ke evba. Ọna iyẹn ọghe ẹghẹ ne uwẹ do na mẹ mẹ. Yẹn, I de ni do khuẹ, I de ni do khuẹ fua rhunmwuda wẹ te uwa lele iran sinmwi otọ. Uwa na dobọ sinmwi otọ, iran filo sisi. Ẹgbẹ ni ọ lele uwa sinmwi otọ. Ẹgbẹ ni ọ lele uwa sinmwi otọ. Wẹ khian hama mwẹ emwi nian o. Ukhu mwẹ wẹ ya rrie okhuo rre, wẹ I rrie okhuo rre nẹ na, emọ vbe ghi nọ. Ọ na khuẹn emwi. Ọ ma gu uwa guan vbene ọ rhie miẹn ban, wa wẹ I mwẹ ọghọ, I rhie mwẹ respect. General. Na here na our boundary pass. Clear. Wetin go happen now? You go tell the red guy say see where dem wan dey mount. If anybody cross here, come this side. Confirm. Give am. You hear me? General, on a norm, this vicinity like this, say we see any person for this area, na to blow the person leg. Na you dey talk small small. Hey, General, the power. Na you dey talk small small. Na me be Osaboyen, AKA the General. If anybody pass, if na fly o, anything wey pass, make una no let am dey alive. You hear me so? Clear. Oja, aya see me, woman. General, they too, they go know. They go know say men dey on the ground. Ee, ọbokhian, koyọ. Ọkaghele. Eh? Mẹ ọ do miẹn wẹ. Emwi ne I do miẹn wẹ ba na khin wẹ ne I lahọ, I ya do rinmwian wẹ. Ne u gu mwẹ gu ọmọ ẹgbẹ guan. Ọmọ ẹgbẹ vbọ wu? Egbe ne ọmọ ẹgbẹ mu egbe na, egbe na ne ọ wa mu egbe na, mẹ mwẹ obọ vbọ. Egbe igbinna ne ọmọ ẹgbẹ wa mu na, mẹ gu ọmwa mwẹ obọ vbọ. Ghẹ Izaboki wa wi obọ wa ye otọ, I gu ọmwa mwẹ obọ vbọ. Emwi ne ọ sẹ ne uwẹ na ta vberriọ ni ma gberra, ne uwẹ ma na bẹghe vbene iran ya ye osisi khu imẹ vbe uwu a. Iyẹn. A uwẹ kpasẹ vbene iran ya ye osisi khu imẹ, vbene ọvbokhan ni ya khama imẹ wẹ ne imẹ move. Iyẹn. Wa rẹn ọmọ ẹgbẹ ma te ru emwi dan. Iyẹn kakabọ. But wẹ wẹ Ẹdo ya kpe itan wẹ a i ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa ya tọlọ. A tọlọ ẹtọ bolo. Ọma. Ena na na ta na, a na wẹ ne a la uhunmwu table ban, a sẹtin dia ẹre. We go fit talk am, ọna i tọghẹ enọ mu ẹre ru, ọna i tọghẹ enọ mu ẹre ru, then a i kue kugbe. Ọma, ya ma mwẹ enogie, iran mwẹ enogie. Ma mwẹ ọdiọn wẹ, iran mwẹ ọdiọn wẹ. Ma mwẹ eghele, iran mwẹ eghele. Ma mwẹ gbama, iran mwẹ gbama. A i te ku egbe kugbe, a i settle issue na. Ya gu ọmọ ẹgbẹ guan. Ya gu epa ọmọ ẹgbẹ guan. La ọguẹ guan. Ao, ya gu epa ọmọ ẹgbẹ guan. Vbene I tama ruẹ, ya gu ẹre guan. Ya gu ẹre guan, wẹ sẹ. Iyọ mwa miẹn wẹ, iyọ ya mwẹ do ya miẹn. Wẹ sẹ, ao, ya gu ẹre guan. Vbene uwa vbe rre na, I bẹghe ne u rre ba na, ya gu ẹre guan. Ya gu ẹre guan. Wẹ sẹ. Kọe. Iye, vbọ zẹ mwẹ rre na hin? I gualọ ọmwa vbe ne ọ mudia ye erha mẹ nẹ. I gualọ ọmwa vbe nẹ, rhunmwuda wẹ, I i ẹtin a mudia khọ ọtẹn erha mwẹ ni. I i ba. Wa ma imẹ. Wa eba wẹ tẹ mwẹ ne ọ la mẹ họ. Uwa wẹ sẹ zẹ. Erriọ wa nọ ye. Ha. Ẹdo ya kpitan wẹ uki a wẹ na ghẹ ghi. A ya gho wẹn ne ovbi iye. Ikpia ya kpọe, ọ mudia zẹ vbe erha nọ. I wa wo mwẹ. Erriọ u ghẹghẹghẹ, u ghẹghẹghẹ, ọmwa vbe do rhie, ọ rhie la owa, ya, ọ khian mwẹ a rri vbe abọ. O, wẹ vbe te emwi ne imẹ ta o. U te mwẹ ne I ta. Uwa wẹ sẹ rinmwẹ, wa ko ya gualọ wa iso wa luro, emwa ne u rẹn ọghọ khẹke ne ọ gha rre emwa na. Mẹ wẹ nene, I wẹ nene ye, eke ne imẹ na ya gualọ ọmwa vbe ne ọ mudia, ne ọ mudia ye ra. Mẹ ma te nene, te nene. Wa ma rinmwẹ. Mẹ vbe lu, mẹ wẹ ne mẹ a vbe luro, mẹ tobọ mẹ. Emwa ni vbe nọ vbe a rre emwa na vbe ẹdẹnẹdẹrriọ, I vbe luro, iran gu iran rrọọ. Ma, rhunmwuda agbọn na na ye na, etẹn eso iran gualọ oduma mwẹ da mwa. Ọ tie erha na yan ne uwẹ wa guan kan na, deghẹ ọmọ ne ọ ye kia biẹ nọ, ọ mu dogban ye ẹmwẹ ugiọmwẹ vberrian na. Ẹ sẹtin da ruẹn, ọ wo rinmwẹ vbene ọ rhirhi a ye ya mudia ye iyeke, ya rhie okhuo ni ne ekhọe ruẹ mu. Ne ọ na ghe wẹ u ovbi eke, ọmọ ne ọ ye kia biẹ, ọ na mu dogban ye ugiọmwẹ. Ọre nọ, ọre wa nọ, emwa na gbọn, mo, etẹn eso, iran ẹdẹ ma yeye. Egbe ne a vbe ta na vbe mwẹ, ọ tie erha ni, ọ vbe miẹn ne u miẹn wẹ orinmwẹ na mose. Uwẹ ghe orinmwẹ mose na. Ọ mose. Ẹhẹn. Ọ na nọ mu dogban yọ, ne ọmọ na ghẹ miẹn na su obọ. Agbọn na wegbe gbe vbe mwẹ. Vbene ọ rhirhi a ye, mẹ mudia ye iyeke. Orinmwẹ te wa rhie ẹzẹ, ọmwẹ wa rhie la owa. Isẹ, isẹ ye, isẹ, uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse ye. Erriọ okpia ya gbe. Vbene uwa ya wẹ, erriọ wa khẹke. Ọ ma vbe mẹ. Ẹ o, mẹ gua, emwi oya ni, a wẹ da mẹ yeye. A wẹ da, emwi ne uwa wa wa o, ne ọ ma ne ọ ru ọriọn ni, uwa wẹ. Ẹmwata wa ta, ẹmwata wa ta na. Ẹ wa ta. Yọn, emwi ne ọ rhirhi khọn wẹ ne ọ ya gbẹn hia, mẹ, imẹ a wẹ emwi ne imẹ a ru na, ọni ma kan wa rhọkpa. Erriọ wa sẹ je. Ẹ i wẹ ne I do khama wẹ. Ọ ma. Ẹ wẹ I do khama wẹ. Ọ ma, fiama ẹrọ. Kọ, uwẹ ẹse. Kọ, mi mwẹ. Uwẹ ẹse je. Uwẹ ẹse vbe busy gbe kẹkẹ yẹn wan ni. Uwẹ a rhie ovbi mẹ, wa rhie ẹzẹ vba, wa rhie la owa. Isẹ o, isẹ. Ọmọ ya fẹ ne ọ rre orinmwẹ ẹko, ẹko, wọ khian biẹlẹ ya. Isẹ, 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 isẹ. Kọ, mi mwẹ. Isẹ. General, you know wetin dey burst my head? Wetin dey burst my head be say now, we don dey that boundary for days. Nobody, no single soul don even near us. Wetin dey sup now? If we no see them for, like me say, in the next 2, 3 hours, General, na to invade that community. We need to give some of them something now. We need to break their leg now. No, Skifu, calm down, calm down. A ye emwi ne egbe ya tọlọ, ya tọlọ. Well, Welcome me talk. General, erha o, ne erha mwẹ. Erha mwẹ rre owa. Eh? Erha mwẹ rre owa, ya ye ya ma. Erha rre owa. Yes, iran tie wẹ, ghẹ General bi iran tie wẹ. Erha uwa ghi wa ye ẹvbo na ya khian bi. Erha uwa rre owa, wa ye ẹvbo na ya khian. Epa, I no dey understand why you come dey shout for me for house. Emwa ne ọ rre uhunmwu ghe nian wẹ voice wẹ yan khin. Eh? Emwa ne uwa viọ uhunmwu ghe nian wẹ iran winna lele. Na my boys dem be na. Na your boys. I ma winna ne u winna, u na mwẹ boys. General, erha uwa vbe erha wa gbe ẹvbo na sẹ. Epa, wetin happen na? No problem. Maybe a die ẹvbo. A mẹmẹ mia o. Eh? General! How dem no ask you? Maybe dem no even know you. No be maybe, dem no know you na. Yeah, yeah, man. Vbene iran nọ wẹ ni wẹ wa rrie, u gha miẹn iran wẹ keke ne u rrie. So they'll let you pass. Mẹ ma understand. Ẹvbo na na bi mẹ. Ẹvbo ne mẹ na ju ka tọ. I ya explain ma ghi ghọn mi ghọn ni wẹ keke ne mẹ rrie. Epa, no reason now o. No problem. All those people no know you, that's why. Wa vbe ra igbe ẹvbo na fo nẹ, wa ra igbe ẹvbo na guẹzẹ guẹzẹ ne uwa gualọ, wa igbe fo nẹ, wa igbe kiẹ nẹ, ne ọ ke usọn mwẹ ne ọ ke, wa mu nene ogie daji. Ma, wa mu nene ogie daji. Epa, next time if you dey waka dey pass that area, dey introduce yourself o. Make dem no come throway for you o. General, eh? Why we no use this man take start now? Ah, ah. Who blow that leg comot? You no know say this man now na my elder for this community. Eh? If I come do anything just now, who dem wan, no be me dem o. No wahala, General. I don hear. Well, how are you? Wa wẹ kede na. Wa wẹ kede na. Ọmọ ẹgbẹ, erha uwa ghi wa ye ẹvbo na ya khian. Ọmọ ẹgbẹ, erha uwa ghi wa ye ẹvbo na ya khian. Erha uwa vbe owẹ ghi wa gbe ẹvbo na vbe na. Ọmọ ẹgbẹ, mẹ, vbene imẹ ghi vbe sẹ, Mẹ vbe a dee, a bu mwẹ mudia ne mẹ wẹ ya rhie vbe kede. A nọ ta ẹre. Ẹ boss wa fiọ khian vbe ẹvbo na. Ẹ, ọ yẹn mwẹ ra ti nian. Rhunmwuda wa ye na ni, ya fe wa yọn na, ya wa yọn na. U ma guan isa nọ, a nọ wẹ, egbe okhian, aro okhian wẹ gha khian, ọ ma gu de yọ sẹ, ọ yan nọ ta. De u khian sẹ, a nọ ta nian. Ọmọ ẹgbẹ, ọmọ ẹgbẹ, mẹ. A wẹ. A ne mẹ ni mẹ do vbe ẹvbo na. De u ma khian sẹ dẹ, a nọ ta wẹ ko, wa khian ba, wa khian gege ne uwa la, gege ne uwa la. A ke do ma wẹ. Wẹ na, wa yan na, ẹ o, a o na dọlọ ẹvbo na, ma o na miẹn wẹ, ota mẹ do, mi ma mi ma ẹvbo, a wa wa. Wọn na nian, so u ye egbe ẹse. Nọ biẹ ọmọ, ma gua mọ vbiẹ. A ya gu ẹku. Mọ rẹ gbe. A ya gu ẹku. Mọ rẹ gbe. Ye, gbafu de wẹ, behave yourself, ghẹ na wa ye na tẹmwẹ na, ye na, ya fẹ yọn nẹ. Ma gua u collect. Ọna ma gua yọn collect. Mọ rẹ gbe. U collect. Mẹ collect. U collect. Mọ rẹ gbe. Yes. Mọ rẹ gbe. Mọ rẹ gbe. Ẹ da mwẹ, ẹ da mwẹ, ẹ ya wa yọn na, ẹ ya wa yọn. I'm in haste now. Ke u ma gua u collect. Now, wa vbe ke ma wa, u ma gua yo ghe, ke u rhie ghe ma, ọ ma de yọ sẹ. You sit at home. Very, u collect. Now, ya fi, ya bu ivẹ ke yan, u ku wẹ, wẹ, ma iran rre adẹ, u tama odọ, ya fi sa wẹ, gie iran ni bi sa wẹ. Ẹghẹ okua ye, ẹghẹ okua wa ye na sẹ, ẹghẹ na, ọ bi ya mu atọ. U ma de wẹ ma gua yin sẹ, u collect. A fi ọnuẹ. O, ewe wa mudia ulo vbe. Ọmọ ẹgbẹ. Anana wẹ. Ọmọ ẹgbẹ. Anana wẹ. Amẹ ne uwẹ khian si na, wẹ a sẹtin muẹn nian. Ọmọ ẹgbẹ, wa i ti mu amẹ na nian. Hẹ! Wẹ ghe wẹ gha wu, iye mwẹ ni ye, ena hia rre usun enemi, ne ọ ma ghi gbinna ghi fo. Ẹneghere, ẹneghere ogie mwa. Evbi ẹvbo tama, egbe ne iran mu, egbe ne iran mu. Okuo nọ, emwi ne iran ru ya miẹn, emwi ne iran ru, iran te mu egbe na te ru ẹre, ẹneghere ogie mwa. Zẹ vbe ẹtin wẹ ne uwẹ ya kpe mẹ, ogie mwa ya miẹn ya kevbe ajo, ajo wa. Iran mu egbe, iran mu egbe, iran mu egbe. Gẹmọ tama. Àwọn kan yi mẹ wẹ ya ka suẹn nẹ, ke i vọ iran bọ, ma lẹ fua. Iran ye, okuo iran mu egbe, ẹna kẹ ma kẹ mu okuo vbe bu iran dee, yo tama. Iran miẹn miẹn egbe ya. Iran miẹn miẹn egbe ya. Iran miẹn miẹn ya. Imẹ. Imẹ. Ogie mwa roro. Enogie atọ kpẹre. Vbe khin mẹ. Imẹ a te zẹ vbe owẹ, ẹ i gbinna, ẹ i khian ya wẹ na ye na. A i ya wẹ. Imẹ a zẹ vbe owẹ ne ogie mwa ne ọ zẹ ekhọe mwẹ eso. Kevbe uwẹ ne ọ tota ne ogie, ne ima rhie ẹvbo tama ẹre ni, ne a ya nẹ iran miẹn evba. Awa! Emwi awa! Erha uwẹ ya. Erha uwẹ ya. Ẹre I gu egba nuẹn, ogie mwa roro, ọ ke mwa kpa rhie ẹvbo tama ẹre. Ai, ne ogie tama ẹre, kevbe ogie mwa ota yi. Erha uwẹ ya. Oso mwa na mu aboro. Ẹmwẹ wẹ ta na jana, ogie mwa vbe ota, esi a re, u na ta ẹmwẹ ne ma gba ye ogie mwa rọ. Ah, ma fi dọn. Akpọmwa ne ọ ru ẹgbe wẹ. Wa ta na. Akpọmwa ne ọ ru ẹgbe wẹ. Ne ẹ fa ẹgbua. Ẹwaẹn mwẹ tọ ye ukọ mwẹ. Ne ọ khua nọ. Ẹwaẹn ye ukọ mwẹ. Zaki, ọfẹ, ọfẹ. Ogie mwa la ọ. Ọfẹ, ọfẹ, ogie mwa ọfẹ la. Na gu mwẹ kugbe. Ọfẹ. Ya vbe suggest, a deghẹ ọ na ye vberriọ, wẹ na nẹ mwẹ enogie ota vbe na tama ẹre wẹ ẹguae tie mwẹ iran. De ne ọ ma vbọ yi? Ma fi dọ. Oh. De ne ọ ma vbọ? A mu ẹre vbọ yi, a mu ye vbe oghẹ, de ne ọ ma vbọ yi? Ogie mwa, vbene emwi ya fẹ yi na ogie mwa. Wẹ vbe ota mẹ kha wẹ iran mu egbe iran vbe osisi. Ma vbe kha mẹ wẹ ma vbe osisi. Ma vbe ba rẹ, ma vbe ya fẹ ọgua ma vbe jẹ, ma vbe ne a khọn. Ẹyi, I ma kha miẹn wẹ ma sẹ iran. Ọmọ ẹgbẹ. Ọdọ mwẹ. Ọdọ mwẹ. Ọmọ ẹgbẹ. Mo ye evba, mo ye evba. Báwo ni? I wait there myself. Ọdọ yẹ na mu do re. Ọdọ yẹ na mu do re. Ẹ mo ya vbe ni lẹgẹ na. Imi ehin je ya lo. A da nu ẹ, de no give. A na do a miẹn na se bẹlẹlẹ na. No wẹ ni ẹ wa yo wẹ yọ. Enian nọ. Enian nọ. Enian nọ. Wa tọ. Enian nọ. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Enian nọ. Vbe wẹ rhunmwuda ọnii, iye gbe ba nu ta. Iye gbe ba nu ta. Vbene iran wẹ amwẹ osisi, vbene iran wẹ emwi vbe okhuo, ogho dua, ogho dua, ogho dua. Aso. Mẹ! Mẹ! Aso. Edagbo, dagbo ne ya vbe egbe mẹ. Aso. So, so, so. Wa tọ kpẹre. Iro na ya zẹ na, ya dọlegbe iro fi vberriọ. Iye mwẹ ghi biẹ ọmọ ọkpa, ọ na tie Okuẹmose. Wa tọ kpẹre, ya sẹ otọ. Gha rrie ogbe. Gha rrie ogbe. Gha rrie ogbe. Ẹ i khian mwẹ obọ miẹn mwẹ vbe ọghe mwẹ. Ọkaghele. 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 Ee, dọmọ sir. Wa ye mu ẹsẹ. Ọ vbe de nọ. Emwi ne uwa ta, te wa ye mu ẹsẹ. Ẹ, odọghọ ni nọ, wẹ wa rhie orhiọn kọ ọdọ rre. Ah, ẹvbo ni kherhe gbe nian. Ẹvbo ni kherhe gbe, da nọ gua fi esi vbe. Ọ na wa miẹn iran, ọnii wa yi ma khian tu iran nọ kotọ. Ẹvbo ni kherhe gbe nọ si ma ẹvẹn nian. Da nọ gua fi esi vbe. Ovbi ẹvbo kherhe ni, emwi ne ọ ghi ma iran, ọnii a ghi ma bọ ma. Ẹ o, mẹ vbene ọ ye na. Ọkaghele. U mianmian wẹ, mu owẹ, mu owẹ, ne ọ yan wẹ, ẹ ghi a zẹ owẹ obọ na mu. Ẹ nọ ni rre vbe itan. Ẹ na rre vbe itan. Iran kherhe gbe nian. Ọmwa ne uwẹ a ya vba ni, wẹ emwi ne ọ ya kpe a? Ne ẹvbo ne uwẹ guan egbe, ne uwẹ ya guan egbe evba ni, wẹ emwi ne iran ya kpe. Iran kherhe gbe, ẹvbo ne ọ ma sẹ 23 houses. Ẹvbo ni ma sẹ 23 houses. Gbogbo emwi ne iran ya degbe yi, ne uwẹ ya guan egbe evba ni, ọ wẹ ọkpa rẹn, ne uwẹ ya degbe yi, wẹ mẹ ne iran ya degbe yi. Emwi ne ọ rre evba ma gberra, ma ta nẹ, ma ta nẹ, no going back. Wa ta nẹ, wa ta nẹ. No going back. Iran kherhe gbe ne ọ gha si ma ẹvẹn. Ọkaghele. Ugbẹn vbe iran si ekpe mu okuo nẹ, ma ma na si uhunmwu okuo lele, ọ ye vbe ma ma emwi ne ima ru. Ọkaghele. Ena ne uwa ya yi igbinna ta na, ẹ gia yi ikuta. Do wẹ wẹ na yi ikuta, wẹ tobọ wẹ wẹ bu iran rrie ẹvbo iran ne uwẹ ya khama iran wẹ ne iran de na yi ikuta. Mẹ bu iran. Wẹ bu iran rrie ẹvbo iran nian ne uwẹ ya khama iran wẹ na yi ikuta. I wẹ ne I khama wẹ, ma ta nẹ, ma ta nẹ, ma lẹ ne okhuo. Wọn nọ. Wa ta nẹ, wa ta nẹ. Wa ta nẹ, wa ta nẹ. Abi, irhu kha re, wa ta nẹ, wa ta nẹ. E problem ẹrọ, ne izi gha khẹ vbe ẹgbo, ọrẹn emwi ne ọ khian emwa agbọn rẹn. Imẹ akpa rrie Ẹdo na. Jesus! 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 Gbẹfo! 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 U rhie ba ẹre ra? U rhie ba ẹre ra, Gbẹfo? Gbẹfo, wẹ rhie ba ẹre ra? Vbe osisi wa de vbe boundary vbe odọ wẹ ne ọ tota rhie ba ẹre wa fe o. Iya, a fi lo si udọ. Hey! I tota rhie ba ẹre mwẹ o. Wẹ ghẹ itamẹ ni ru vbe owa. I na rhie ayọn, I na rhie ọga ayọn, I na rhie ya khara. I ya wẹ itamẹ fo nẹ, mẹ na rhie ọga ayọn, I na wẹ ni ha, vbene I ru ẹre. Mẹ vbọ to! To, to! To, to, to! Ah! Ọga ayọn nọkpa fi mu ọdẹ. Ikpia! Ọga ayọn nọkpa, ọ nọkpa wa, ọ wa. Ẹ ya rhulẹ dẹ na o. Wa dẹghe emwi ne uwa je ẹvbo na khian. Wa dẹghe emwi ne uwa je ẹvbo na khian. Ẹ Gbẹfo. Hey! Uwẹ bọbọ na di gbugbu. Emwa ni filo si vigilante iran khian. Dẹghe vigilante. Wa ma viọ emwa ye boundary a? Wa ma viọ iran ye boundary wẹ ne iran khẹ boundary. Ha? Oh, Sabato, wọtọ nana. Ọ na so, ọ si ogie a? A sẹ vbe ọ ta viọ emwa khian. Ibiẹka gie ẹgẹ da ka ẹsẹ de bọbọ na nia. Emwi iran ba da levba bu nẹ wẹ kọ baba kọkọ. Erriọ iran gberra bọbọ na, iran mu uko yan hu. Iran ma kha wẹ iran filo esi, iran ma kha iran miẹn ọrọkpa vbe odọ. To esi ne a ghi fi na, iran na do fu wọ bọdi vbe owa. Vbọ sẹ na, ọ na wa kha rhọkpa vbe boundary. Uwẹ a kha wẹ ma rẹn ra? Sabato, I ma họn. A tẹ emwi ne ọ gia guan yi. Hey, wa rhie ẹvbo na nọ. Wa rhie ẹvbo na nọ, Gbẹfo. Ọ ya rhie wa. Baba vbe nogie. Ibiẹka a ye su lẹgbe ua vbe boundary vbe odọ. Ha? Hey! Sa mwẹ o. Ayọn ni, ne ọ guọghọ ni, enogie a dẹ yọ. Enogie, ọ khian a sẹ nẹ, ayọn vbe ne ọ guọghọ na, iran yo isi guọghọ. Ọ ma. Emwa ni viọ isi boundary dia na kere viọ isi, ọ do guọghọ ayọn. I, gbe ma to, i, ọ wa to, ọ bọ mẹ nọ, ọ na wa fi mu bọdẹ ya. Ha? Igele ne ọ ba, ne ọ ba nọ bọ buẹ. Mẹ de tu wa gbe mwẹ ye imẹ obọ a? Ha? Mẹ de tu wa gbe mwẹ ye imẹ obọ a? Hẹn. Sabato. Ayọn ni wa dẹjọ. Sabato. Igho ni mẹ hia fẹ ne ọ rre owa mwẹ, ne ọ wa kẹ vbọ, ẹ i da da ayọn ni, uwa khian gha sa yọ. Sabato, wẹ ọtọ mwa na. Ha? Wẹ gha ta ẹmwẹ ne ọ gia suse. Ayọn ne ọ ma dẹghe a khian gha sa ya. Yọkpọ vbe imẹ i to ghe na ya. Owẹ ne ọ fian wẹ unu gẹ. Wẹ fo, ẹ ti mẹ si owẹ ya. Ẹ ti mẹ si owẹ vbe ayọn, ọga ayọn de gba ghada. Ha? Sabato, ẹ wẹ ọ te gbe mwẹ. Rhunmwuda wẹ, wẹ vbe khian ne ọ wan nẹ vbe ẹvbo na. Ọ ma khẹke na miẹn wẹ, wẹ ọ te gbe mwẹ na. Ọni mẹ. Vbọ i si dele boundary vbe odọ? Vbọ i si dele boundary vbe odọ? Hey, imina ọ gha mina, ẹ sisi iran fi. Vbene uwa ya gbe mu a, ẹ uwa gualọ vbe ẹvbo na. Sokpan ẹ khian gba ne uwa, ẹ gba ne uwa, ayọn mwẹ uwa de yọ. Ama, do na una de ya nọ, enu ọkpa wẹ ẹ ru, u ni ma. Wẹ gha rhie ẹsẹ odọ, ya ghẹ ebe ma kele wẹ vbe osi. Ma mẹ ka da uwa. Uwa gu mẹ sẹtin yo ra? I ma ka wu sẹtin, wẹ gha khian nian. Uwa gu mẹ sẹtin yo ra? Da dọghẹ emwi ne ọ viọ ye ẹkpo. Ẹ kakabọ na. Da dọghẹ, ọ wa emwi ne ọ viọ ye ẹkpo. Wẹ yo. I gha la wẹ gun ladian. Irẹn emwi ne ọ lele mẹ a khian. Wẹ yo nu wẹ rre. Ẹ, wẹ ka rhie ayọn ni mẹ nọ. Ẹ? Ah. Mẹ rhie ayọn ni wẹ rre. Ẹhẹn. Wẹ rhie ayọn ni mẹ nẹ, ne wẹ gẹ, wẹ di mẹ sẹtin je nene. A, osẹn kẹkan, ma sẹtin ya yo, ma wa da ayọn nọ. Wẹ wẹ vbọ rhie nọ. Wẹ rhie ayọn ni mẹ nia, vbọ i si dele boundary. Ha! Uwẹ obọ wa na de gbogbo. Sabato. Wẹ ye rre nẹ. Ọ ye rre nẹ. Ah. Ah. Te nọ kibọ. Te nọ kibọ. Lema. Ọ gba sọ mẹ fua. Ẹbo, ẹbo, ẹbo. Enọ ghẹ orinmwẹ ghe general, Osaboyọ wa rẹn niẹn, aka general. Ọrọda wo ku na, wa nuẹn kia, wa nuẹn kia gbe ye, gbogbo ẹkughu ne khian. Ẹ gia yo si gbe mwẹ wa. Iwinna ẹvbo ẹ ọ ye. Epa. La wo we. Dọmọ. Dọmọ sa. Epa, imẹ sẹ dia. Imẹ emwi ne I ya ghi khian ẹre. Tẹmwẹ gbe wo, wa khian ẹre. Wo na bu mẹ adu, wo mẹ ko rọ. Wo mẹ ko rọ vbe abago vbe. Mẹ ẹ wo ko. Utami vbe umẹ na. Mẹ ẹ wo ko rọ, mẹ boundary nẹ, mẹ mọ mọ sun ẹ. Wẹ ya bu mẹ adu wa, mẹ adu to wo ari, wẹ do ni mọta. Ẹ ya wo do, vbe no vi gbe je ni na, mo ka gele vbe na. Mo te vbe na ya organize mi ye, mo ro da o. Ka mi ya vbe na ya we mi ye. Ha, vbene ọ ghi ye na, wa yi update mẹ kugba ko wẹ. Update wetin? Di we do, if you are the, okay, no man, no man. Ọ gbọdọ do fi ma ya fe ari ẹ, okay, okay, do ye na. Wa, baba na, wa, o ni ya fe ma ni, fi ka we na. Ya fi ya, do ni wa de ba wa ko do ni. Oh, ẹ vbe rriọ sa. Asọ ka ghele, vbene a ke a rrie vbene boundary ni ye. Mo make a movement. Vbene a khian khian evba, 270 na khian lova. Ọ ka ghele owẹ ya vbe mẹ ya. Vbene ọ ghi ye na, wa vbe ovbi uwẹ, wa yin mẹ fua. Ẹ, ma yin fẹ gbogbo, wẹ izu wa nian, ma yin ne gu ẹ nian. O vbe take over the instrument na. Ọ na fi emwa khian. A ke mẹ ye mi ma to, o vbe ne ya suẹn. Wẹ a wo se gbogbo fi emwa ya deba nọ do ni. That's all. Ẹ fi emwa ya deba wẹ. At least, zẹ vbe ọ ka ghele. Mẹ rrọọ, yes. Ma plan vbene a ya service da do ghẹ. Then mẹ na ko down, u fian rre, ma ka miẹn vbene a wẹ emwi ya. Ẹ wa rre ba, wẹ ya deba, wẹ ya deba, wẹ ya deba. Mo deba ya, de te iran bu mẹ rre, mo lead iran. Du ma yo wọ areva, du ma yo wọ areva, wọ areva. Areva. Wẹ wẹ, ẹ wọ ka vbe, wẹ wẹ. Ya ko bẹghe ne wẹ. Get out. Ya, wẹ du. A wẹ wo ko, a ye ya wo ko na, ya ko wa go na. Wa do so wa na. Mẹ get out. I say get out. I'm not going. No wahala. Ọna wẹ ka vbe lọ rhie ma ma nẹ. Iwẹ ya fẹ rhunmwuda oko wa gu ẹ do agbọn ẹhọ na. Idiot. Mẹ gha gu ẹ ghe wẹ gha wu, iye mwẹ ne iye, ena hia rre usun enemi, ne ọ ma ghi gbinna ghi fo. Otọ dede, ukhunmwu dede, ẹ ọghe orhiọn ọkpa, enọ fi ekhọe ọghe ekhuẹn, iziengbe o. Wa ma do ghe mwẹ ivbi Ẹdo ne ọ gho mwẹ, iye mwẹ ne iye, wa ma do ghe ghe vbe asobọ ye egbe, iziengbe o. E boss mwẹ call mwẹ. Iran wẹ iran, ọ wẹ iran ma rẹn vbene emwa eso ya move ye vbe rria evba, so ma gẹgẹ bu iran. Amẹ te vbe ogun su mẹ a te rhie ne uwa, mẹ ju mẹ ma. Ẹgẹgẹ rọ. N ga je nọ kere. Ọni ku mẹ ma ni wa. Ede wa ku mẹ na. Wẹ ke ba wẹ. Ọni ya kẹ na. Wẹ. Ko ba, wẹ ja iwẹ ye kpo. Wa ya gbe, wa khian. Wa khian, wa khian. Ya de ro ya mu ni kere. Wa khian, wa khian. Ya ro. Iyare. Yes. Aso. Erriọ nọ. Aso. Aso. So, so, so. Ewa. Iyare, ya gbe. Wa ma do ghe mwẹ, ivbi Ẹdo ne ọ gho mwẹ, iye mwẹ ne iye. Wa ma do ghe ghe vbe asẹ obọ ye egbe, Iziegbe o. Otọ dede, ukhunmwu dede, ẹ ọghe orhiọn ọkpa, enọ fi ekhọe ọghe avwanre khuẹn, Iziegbe o. Osa kpa ghi rẹn ne ọ ya kọ gha ebe okhuo. Kọ vbe mwẹ. Kọ vbe mwẹ, ọbokhian. Kọ. Iran ye. Vbe emwi hia vbe ye? Ẹzẹdẹ ye ẹse. Hah? Iye, egbe emwi hia wa wọ mwẹ. Hẹn? Ọtẹn erha mwẹ ọ ya mwẹ khian. Kẹghẹ ne iran de ya do miẹn wẹ nẹ, ọ wẹ irẹn lele mwẹ dee. Ah, imẹ i zẹ khẹkhẹkhẹkhẹ, I ma miẹn. Hah? Ọtẹn erha wẹ irẹn kue. Vbọ si ẹre ne ọ na wẹ irẹn kue, ọ na wẹ irẹn lele uẹ dee? Ọ wẹ irẹn lele mwẹ dee rhunmwuda wẹ ẹvbo na kẹkẹ ghi ma vbe odọ ne iran gba sinmwi otọ. Deghẹ ẹvbo na vbe ẹvbo ni ghi gba sinmwi otọ, ọ ghi si ẹre ne a na miẹn wẹ ọtẹn erha wẹ irẹn lele uẹ dee do rhie okhuo ne uwẹ mwẹ. Ẹo, vbe imẹ, ọtẹn erha uwẹ ni, ẹ i yan erha, ẹ i yan ọbiọ a dia agbọn na, ọtẹn erha nọ nọ kẹkan. Ọ na wẹ ne u rhie ẹvbo na do rhie okhuo ne ọ ru ọriọn, rhunmwuda wẹ ẹvbo na, ẹvbo nọkpa, iran gba sinmwi otọ. Vbe mẹ ma kue yọ ni. Vbene uwẹ sẹ na gi ikpakhui. Emwi ne u rẹn ghe ọ ru ọriọn ne ọ ye wẹ, ne u rẹn wẹ a ru, ughu wẹ, ẹghẹ ọmwa rhọkpa ro. Uan, a wẹ, ọ ma bẹghe wẹ ghẹ te u gba wọ ne u ya fẹ gba wa gba mwẹ, ne ọ na ye zẹ nuẹn. Vbe ọ ghi mẹ vbe mwẹ, wa rẹn ghe uwẹ ẹvbo, imẹ wa dee do rhie ẹre. Ẹlẹlẹ mwẹ ne ọtẹn erha ta ni yeye. Ghẹ lele, rhunmwuda gie ọmwa do ye obọ fi otọ ya mu ọbe ni fua. Uan vbe mwẹ, ẹvbo na vbe ẹvbo uwa gha gbinna ye otọ, ọ vbe kan okhuo ne a do rhie a. Egbe wa wọ mwẹ. La ovbi mwẹ, do rhie okhuo. Do rhie okhuo ne u rhie la owa. Levba sẹ evba, ọtẹn erha nọ, ẹ i yan ọbiọ, ẹ i yan erha ne ọ biọ. Ọ ma lele uẹ rre sẹtin do rhie okhuo. Han? Vbene uwẹ khian ghi kpa sẹ na. La ovbi mwẹ, do rhie okhuo, ọvbokhan ne u rhie la owa. Imẹ, u ma miẹn te I kugbe odẹ na khian gie la owa. Ọ sẹ egbe ne ọ ye vberriọ, vbene uwẹ kpọlọ sẹ na. Ọ ma do a khama, ọ khama wẹ vbene uwa ru. Ọ sẹ Osanobua. Baba, vbọ sunu? Baba, wẹ gu ima guan. Ko vbene a rre, u ma guan rhọkpa guan. Oduwa. Sa. Oduwa. Sa. A rẹn vbe ẹdẹ biẹ. Ẹre na wẹ ne I ta ẹmwẹ na ma ruẹ. Vbene ọmọ ẹgbẹe vbe ovbi ẹre, iran khian ghi miẹn imẹ ọka ghe le o, iran mu imẹ ye nẹ o, vbene a guan na na mẹ ma rẹn. Baba, wẹ zobọ vbọ? Han? Ghi iran wẹ vbene ọ khọ iran, han? Ọni ma kan wẹ, si iran. Ọni wẹ ta na, mẹ a bọ ọmọ ẹgbẹe sẹ owa, I na nọ rẹn, vbe a ghi khian ẹre na, vbe emwi hia ghi ye ẹre na. Ọ wẹ ne I relax ghẹ, iran khama vbene emwi hia ye ẹre. Irẹn ghi mwẹ emwi ọkpa ne ọ ghi tama imẹ. Ẹvbo mu imẹ ye ọka ighele na, imẹ tobọ mwẹ la o. Ẹvbo diko a na vote mwẹ yọ wẹ ne I gha ọka ighele. Ne ọmọ ẹgbẹe vbe ovbi ẹre wa do ye uku abọ si mwẹ ghi ye eke nua. Baba, si a ne iran. Si a ne iran, emwi na gbinna yi. Si a ẹre. Mama. Ha. Ine sister ta ẹmwata nọ. Si a wọ mwẹ. Ọma. Si a ne iran. Ha. Iran khian mu ne iran mu. Osanobua ọre ọ zẹ vbe gbe uẹ. But inside the same matter, if I say make I cross you for inside here, two seconds, I don run. As e be say dem say dem no go comot hand for that boundary, we go come dey meet dem for house dey burst dem one by one. Ọdede, ukhunmwudede, ẹ ọghe orhiọn ọkpa, enọ fi ekhọe ọkpa ekhọe, Iziegbe o. Ẹghotọ dede, ukhunmwudede, ọna ọghe orhiọn ọkpa. Iye, vbe ọ zẹ mwẹ rre na hin, I gualọ ọmwa vbe ne ọ mudia ye erha mwẹ nẹ. I gualọ ọmwa vbe nẹ, rhunmwuda wẹ, I i ẹtin a mudia khẹ ọtẹn erha mwẹ ni. Iye ba. Wa ma rinmwẹ. Wa eba wẹ ta ẹmwẹ ne ọ la mẹ họ. Uwa wẹ sẹ zẹ. Erriọ wa nọ ye. Ha. Ẹdẹ ya kpitan wẹ uki a wẹ na ghẹ ghi. A ya ghe owẹn ne ovbi iye. Ikpia ya kpọe, a mudia zẹ vbe erha nọ. I wa wo mwẹ. Erriọ u ghẹghẹghẹ, u ghẹghẹghẹ, ọmwa vbe do rhie, ọ rhie la owa, ya oghian mwẹ a rri vbe abọ. O, wẹ vbe te emwi ne imẹ ta o. U te emwi ne I ta. Uwa wẹ sẹ rinmwẹ, wa ko ya gualọ wa iso wa luro, emwa ne u rẹn ọghọ khẹke ne ọ gha rre emwa na. Mẹ wẹ nene, I wẹ nene ye, eke ne imẹ na ya gualọ ọmwa vbe ne ọ mudia ye erha. Mẹ ma te ni nẹ. Wa ma rinmwẹ. Mẹ vbe lu, mẹ wẹ ne mẹ a vbe luro mẹ tobọ imẹ. Emwa ni vbe ne ọ vbe a rre emwa na vbe ẹdẹnẹdẹrriọ, I vbe luro, iran gu iran rrọọ. Ma, rhunmwuda agbọn na na ye na, etẹn eso iran gualọ oduma mwẹ da mwa. Ọ tie erha na yan ne uwẹ wa guan ka na, deghẹ ọmọ ne ọ ye kia biẹ nọ, ọ mu edogbandogban ye ẹmwẹ ugiọmwẹ vberrian na. Ẹ sẹtin danmwẹ, ọ wo rinmwẹ vbene ọ rhirhi a ye ya mudia ye iyeke, ya rhie okhuo ni ne ekhọe wẹ mu. Ne ọ na ghe wẹ u ovbi eke, ọmọ ne ọ ye kia biẹ, ọ na ọ mu edogbandogban ye ugiọmwẹ. Ọ nọ, ọ wa nọ, emwa na gbọn, mo, etẹn eso, iran ẹdẹ ma yeye. Egbe ne a vbe ta na vbe mwẹ, ọ tie erha ni, ọ vbe miẹn ne u miẹn wẹ orinmwẹ na mose. Wẹ ghe orinmwẹ mose na. Ọ mose. Ẹhẹn. Ọ na ọ nọ mu edogbandogba yọ ne ọmọ na ghẹ miẹn na su obọ. Agbọn na wegbe gbe vbe mwẹ. Vbene ọ rhirhi a ye, mẹ mudia ye iyeke. Orinmwẹ te wa rhie ẹzẹ, ọmwẹ wa rhie la owa. Isẹ, isẹ ye, isẹ, uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse ye. Erriọ okpia ya gbe. Ọrhuan mwẹ ni igho. Erriọ wa keke. Ọ ma vbe mẹ. Ẹ o, mẹ gu emwi oya ni, a wẹ da mẹ yeye. A wẹ da emwi ne uwa wa o, ne ọ ma ne ọ rhuọ orhiọn ni, uwa wẹ. Ẹmwata wa ta, ẹmwata wa ta na, ẹ wa ta. Yọn emwi ne ọ rhirhi khọn wẹ ne ọ ya gbẹn hia, mẹ, imẹ a wẹ emwi ne imẹ a ru na, ọni ma kan wa rhọkpa. Erriọ wa sẹ je. Ẹ i wẹ ne I do khama wẹ. Ọma. Ẹ wẹ I do khama wẹ. Ọma, afianma ẹrọ. Kọ je uwẹ ẹse. Kọ mi mwẹ. Uwẹ ẹse je. Uwẹ ẹse vbe busy gbe kẹkẹ yan wan rre. Uwẹ a rhie ovbi mẹ, wa rhie ẹzẹ vba, wa rhie la owa. Isẹ o, isẹ. Ọmọ ya fẹ ne ọ rre orinmwẹ ẹko, ẹko, wọ khian biẹlẹ ya. Isẹ, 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 isẹ. Isẹ. Ma miẹn gu uwa na, vbe etan uwa. Gele ne ta ọ ye zagha zagha. Ọ ye hẹ, ọ vọn nẹ vbe ẹki, ọ na vbe hẹ vbe ẹki. Ma vbe te uwa suẹn ye emwi ne ọ gu uwa. Ma vbe te uwa suẹn ye emwi ne ọ gu uwa. Wa ma do ghe mwẹ ivbi Ẹdo ne ọghomwẹ, iye mwẹ ne iye. Wa ma do ghe ghe vbe asobọ ye egbe, Iziegbe o. Otọ dede, ukhunmwu dede, ẹre ọ orhiọn ọkpa, enọ fi ekhọe ọkpa. Oduwa. Hey! Ẹdo wẹ, ọ si ọmwa, ọ gbe ọmwa, ọ vbe si ọmwa. Ẹwẹ sunu na. U ma miẹn oya nọ fo, ọ sẹ dan ẹ nọ mẹ. Wo una. Imẹ tama wẹ. Mẹ i wa rhie owọ sẹ mwẹ, I gba khian mwẹ. Mẹ i gha ghe ọmwa tu vbe owa, danmwẹ yi, si mwẹ kẹgbe, danmwẹ yi. Iran gbinna. Ọmwa gbinna vbe owa, wẹ danmwẹ o, ọmwa gbinna vbe owa. Mẹ i wa biẹ kọtin. Vbe mwẹ wẹ ya nọ fo. Ah, ah. Ọ wa fian ẹkun mu ẹre, a miẹn emwi ne ẹkun die. Vbene u ta ẹre na. Ọsan ye ọsan rre. Ah, ah. Ọ wa miẹn emwi, orhiọn ma vbe gbe ko ẹre. Baba. Baba, wa kule bata wẹ o. Iba, ẹmwẹ ibata ta na. Oya, wa fi emwi, wa fi emwi na kpa. Oduwa. Sa. Oyo. Fi emwi na kpa ẹvbo na rre. Ẹvbo na ma ni save. Oduwa, fi emwi na kpa ẹvbo na rre. Ayẹndẹ na vẹ ẹbọ. Ayẹndẹ na rriọ ẹre o. O, egbe mwẹ to mwẹ o. O. gha rẹn ẹdẹ na vẹ bọ. Salamu. Ee, Koyọ. Vbọ khin? Iye sẹ. Vbọ sunu yi? I wa ru wa rẹn gu mwẹ vbiẹ. I ma mẹ ẹtin vbiẹ. I ya wa vbiẹ, a wa ghe wa khuokhian mwẹ khian vbe emina. Ẹn? U ma sẹtin vbiẹ. A gha khu wẹ khian vbe emina. I ma rẹn. Emwi ne ọ gha khu wẹ khian ni, ọ vba wẹ ra? Ẹo, ọ ma mu mwẹ. Ọ ma mu ẹn? Ẹo. I ma gbalọ emwi na sẹ kherriọ. Ah. De ne u ma gbalọ sẹ? I ma gbalọ ẹse. Vbene uwẹ na yan ẹn tie dandandan sẹrriọ wẹ, ẹvbo nọkpa, ọ khian na rhie okhuo. Ọnii rhie ma wọ khu mwẹ vbe imiẹn. Mẹ ọ wa ruẹ, mẹ ọ ruẹ. Ṣe vbe imiẹn, u vbiẹ o. Ọnii de, ẹ tu wẹ a viẹ vbe asọn na. Uwẹ a dọlegbe viẹ vbe asọn na, emwi ne ọ khu wẹ khian ni ọ khian mu ruẹ. Ne uwẹ na ta ẹsẹ vberriọ wẹ, ẹvbo ne ọ gu ima khọn. Evba ni wẹ rhie ya rhie okhuo rre. Ne I na tama wẹ, u ghi ma họn a? Uwẹ ghi mẹ ma họn wẹ, u ya zẹ ọmwa vbe zẹ erha nọ ne ọ sẹ uwẹ a khian. Mẹ ya zẹ wiẹn wẹ. Wẹ a khian na ne uwẹ ya rhie okhuo rre, de eve ẹ u khian mu kodo a dee. I ya fian eve nuẹn, u mu eve kodo a dee, ya tama ọmwa ne uwa tama. Vbene a na miẹn wẹ ibiẹka ikhuo hia, iran bu ẹvbo na ni wọn ikhuo gọdọgọdọ vbe udu. Ọ na wẹ, avbe emwa ni yo isi ikhuo ma khian ni, ẹ u khian na rhie okhuo. Ẹn? Uwẹ wẹ iran ma rẹn ruẹ ra? Uwẹ iran ma rẹn ruẹ ra? Uwẹ iran ma rẹn ghe ọtẹn mwẹ ghẹ u khin? Ne iran ma na yo isi gia wẹ kua nọ a? Ẹ vbe ọhan? Uzuru wa vbe agbọn, wa de vbe uwa. Vbe imẹ gu uwẹ guan wẹ, gele mẹ ne ọ tota, emwi ni dẹghe vbe a tota. Uwa wẹ wẹ a hin uhunmwu tete wẹ a dẹghe ya. A? Wẹ a khian na ne u ya rhie okhuo, imẹ a wegbe ya zẹ wiẹn wẹ, wiẹn wẹ. Ivie kua ni ya, ọ wẹ hia ni isalẹ hia kua. Wa miẹn. A khian ne u ya rhie okhuo. I ghi rhie ẹgu la. A o, wẹ a khian ne uwẹ ya rhie okhuo. Ne u ghi vbene erhẹn gbe gu ẹre ne isalẹ hia kua. A khian ne u ya rhie okhuo. Ẹgu la wo, I ghi rhie. I ghi rhie. A te rhie ọnọ ya wa gualọ vbe ẹvbo na. I ghi rhie. Ọ wu rhie. A o, wẹ a khian ne uwẹ ya rhie okhuo, ne u rẹn na gha khọ ruẹ vbe odọ. Irẹn ghi rhie ni gbalọ ra ni wiẹn wẹn. Ovbi Osamudia mẹ ne okhuo nọkpa ya bu erha ya tama rẹn wẹẹ, wa rhie ẹre ye owa zẹ vba mwẹ. Ọmwa agbọn ni. Ọmwa agbọn ni. Dọ ọmwa agbọn ni hin. Ọ ma, wẹ a rhie ẹvbo nọ khọn wẹ ne u na rhie okhuo, ya rhie okhuo. Iyodọ ya wẹ gualọ ọmwa vbe ẹvbo na. Aro, uwẹ ọnii ọmwa, wẹ a khian, a khian ne u ya do ne u mu eve a dee. Ne I salọ wẹ viẹ ku ẹkhua. Mọ ẹgbẹ. Wa tọ kpẹẹ, ogie mwa. Mọ ẹgbẹ. Ogie mwa tọ kpẹẹ. Okuo ne ọ rre otọ na vbe ọ ye ẹre. Iya ma, a khuan nẹ, a khuan nẹ, a wa lẹ iran nẹ, a lẹ iran vbe na lọ, a lẹ iran nẹ. Obọ de iran. A khuan khian. Unu gie, iya wa, iya kẹ nẹ. A khuan khian. Vberriọ u khare. Wẹ rẹn ọnii a gha gbe ọkpa vbe ọghe ima. Iran, iran, iran. Ovbi okun vbe owa. Iran, iran. Iran ọgbẹ. Iran ọgbẹ. Iran wa bebe ku. Ọ na sikẹ okhuo. Ebi mẹ ya kua vbe iyeke mwẹ, stand by. Avbe yẹn sikẹ okhuo. Ọzọ bọrọ bọrọ rre evbare. Enogie a tọ kpẹẹ. Ebe ne I ya kua ya, a sikẹ okhuo, a sikẹ okhuo. Wẹ gbe. Wẹ wa khian suẹn okuo nẹ dọ. Wẹ ọre igiọdu mẹ. Wẹ i ru a khọn mobọ yan kẹga. Sokpan vbe ọ ghi do a sunu na, u gha rẹn ghẹ, evba te khian sẹ nọ. U rere gu mwẹ nian, ne a miẹn na kie kẹre. Enogie a tọ kpẹẹ. I te ẹmwẹ na ẹdẹrriọ. I te ẹmwẹ na ẹdọ. I na wẹ I ra lele ẹre ye Ẹdo, iyeke a ke. I i mwẹ obọ vbe igbinna na, vbene ọ ma na de, ọ ma va owa nian, ọ wa ye mwẹ vbe owẹ, Na wa ko wa si okọ dee. Ọfọ wa nẹ, ọ ma gbe sẹ isẹn vbe ohian nian. Nene isẹn na gbe a miẹn ọẹn. Wẹ ye okuo a? Ẹ vbe wia ladian. Wẹ ma ye okuo. A wa bẹ, a wa bẹ, emwa ma yan wa wẹ zẹ. A ke da ma yan koko, emwa ya fi otọ. Wẹ vbe wa gbe wẹ. Wa wẹ. Wa tọ kpọ gie. Enogie ni na ban kan na. Ọ ka ma mẹ. Ọ ka ma mẹ gbe. Ne a gha do miẹn wẹẹ obọ ẹre do ku ukhu ne imẹ vbe na wẹ. Ẹ vbe ra oni họn, kevbe wẹẹ ẹvbo na, ma ho ne okpia wowo, ma ho ne okhuo wowo. Emwa hia ni yo da vbe okhuo na, I ho ne I ya rrie ogbe vbe ẹnẹdẹn. U gha rẹn ghẹ ẹtin fuẹrẹ nẹ, vbene ọ re sẹ na, ọ ghi sẹ vberriọ. Irẹn uyinmwẹ ne okungbe wa do uyinmwẹ, ọ gha do gba vbe eva, gba vbe eha, gba vbe enẹ, gba vbe isẹn, vbe a ghi a rrie aro ghe vbe ẹvbo. U rhie aro dae. A wo wẹ na suẹn. Wa tobọ gie ma. Ọ ni, ọ kugbe wa ni. I ka tama nẹ wẹẹ, iran ọ rhie ebe giẹ. Ebe ne I ya khuo iran fẹfẹ, I ya khuo vbe ikun uwa. Awọ na wa vbọ, iran tama ẹn, awọ na wa wa ni, ọ zẹ obọ rre evbare. Ne ọ kan ọghe ogie ni, ogie Otamiri. Iran nẹ, a khian wẹ ẹbẹkun. A khian wẹ ẹbẹkun. Ne dede ya fu gbẹgu wẹ, a khian wẹ ẹbẹkun. Ẹmwẹ ni wa, ọgua ọnọ gie mwa. Wẹ, ẹ ma fi ma gie mwa. Ke mẹ ya fi gbẹdẹ sẹ, igbe a wọ yan. Igbe. Ọ wọ yan. Sẹ na gie mwa. Ne ya gbo ovbi Ọkugbo wa ye, igbe ọ gha la. Igbe nọ. Ya sẹ gbe ogie mwa, ọ ghi, ọ wọ. Mẹ, ogie mwa. A gha gbo ogie mwa, wẹ ye khuẹrhẹ ogie mwa, ye khuẹrhẹ. Wa o. I like ehunmwu ni. Mẹ ma gu wẹ guan. Wa ye ti mẹ. De wẹ mẹ bo rre mẹ, I ba ogu mẹ, a ya khọ ẹn. Ehunmwu. Ọ wẹ ma feli. Ọ ma fe. Ẹhẹn. Wẹ ghe wẹ gha wu, iye mwẹ ni dee. Erriọ mẹ ni ta de sin o. Wẹ wa go, ivbi Aleke na, na wa ye sọgọ sọgọ. I na wa rhie la wa. Mẹ wa ghe iye wa fan egbe ro eno ivbi Aleke. E ya wa ye yighi yighi yighi. Ọ na ye na gbagbo ye ke. Ah. Wẹ a wa miẹn Osanobua. Iye wa fan toto. Ah. Udu mwẹ na wa tin fua. Ọ tin fua. Ọ na wẹ a, wẹ I do de fiọ. Mẹ wa agbọn tan, mẹ da agbọn tan ladian, agbọn tan wa ye tuẹn. Ọni mu ẹ. Agbọn tan mẹ yin. Ọni mu ẹ vbe ọdẹghẹ. Ẹya, agbọn tan vbe khin. Nene ghẹ wẹ, put am na. I na wẹ, I dey come. I na la wẹ gun. Mẹ la wẹ gun, I na sẹ emwi eso mọ. I sẹ emwi eso mọ nẹ. Mẹ wa ghe agbọn tan wa ni gua ta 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 ta, vbe a na. Iran vbo, iran vbo yẹn ya nọ. Iran mẹ ghi ladian. Ighọnmwọ rẹn. Ighọnmwọ rẹn. Ma gbe bọ da. I lọkọ rẹn. Ẹ jọ wa sẹ. Mẹ lọkọ rẹn. Agbọn tan na wa ye tun mu. Eko water, ẹ do ya dọ yọ. Amẹ gboni. Yẹ do. Ọ do gbo yan. Yẹ do. Irọ kẹ na wa je. Agian bibi. Rhunmwuda wẹ, emwi ikhuo na ne uwa miẹn na, vbene ya yin vbe na. Iran ye ma ya khian Aleke. Ne I sẹtin fi, vberriọ. Fi nọ bi. A sẹ ya ne iran. A wa, a sẹ ni bi ka ne sẹkẹ yọ. A wa gere, bọba to bọba ya mu. I lọkọ e. A wa to ba mu. Yẹ do. Uwẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Irẹn wẹ mẹ gha miẹn uwẹ, ẹmwẹ ma giẹ. Ọ nọ sẹ na wẹ owa mwẹ hia na kẹ ẹmwẹ na ma wa. Ọ, owa ma. Enogie ye uhunmwu rre. Mẹ to mẹ ya miẹn ọẹn. Ọ wẹ ne agbọn ya fẹ ma yẹn ekhọe rre vbe ẹmwẹ boundary. Ọ vbe zẹ ima vbe a rrie ẹvbo ne ọ gbọn, ne ya fẹ hẹ wẹ. Ẹmwẹ ne gbọn, iran gha fi egbe vbe edian, obọ vbe edian, a vbe gbe vbe odọ. A na wẹ, a na ya gbele egbe vberriọ, inu ẹvbo khin kẹ, nene uwu na sinmwi yi, a vbe khian ghi lu nene uwu vbe ugbo ra ta isiẹn ne ọmwa, a khian ghi lu igho ni, ne agbọn ya fẹ zin egbe, iran gha guan yọ, iran gha guan yọ nẹ, agbọn ya fẹ rẹn dade eke ne ọ khian ghi la. Ẹ na wẹ ọma. Ẹ na wẹ ne I vbe tie ruẹ, ne uwẹ vbe ye ehọ vbe ya họn. U mẹ ka tama dade emwa vbe nọ vbe ọ sẹ uwẹ. Mẹ vbe tama ọghe mẹ. Ẹhẹn, ne ọ miẹn ke na gba ẹvbo hia. Ọ wa ma vberriọ. Ẹhẹn. Ẹ ọna mẹ gha kha, ẹ kia do a filo isi na, emọ do a wulo ye ẹmwẹ otọ tẹn. Otọ sinmwi ọmwa. A sinmwi otọ. Awa, awa. Ẹhẹn, eba na ma, ikughogie, ẹ i mẹ ho. Yẹ do, ọ wa vbe ma vberriọ. Vbene a miẹn wẹ ọ do de nẹ vbe a na, ọ khẹke na, yẹ do, yẹ do, na gie uhunmwu. Yẹ do. Wẹ vbo yi? U rre evba? Wẹ vbo? Iran rre evba, wẹ wa tobọ uwẹ la evba ne u viọ rre. Ẹ wẹ te tie ẹre, a gha tie ẹtẹn mwẹ, ọ na mẹ gbe okuta. Wẹ vbo, wẹ vbo wẹ? Vbene iran viẹ ni kiki, viẹ ni kiki. Osamakue rre evba. Osamakue. Otọ dede, eghunghun dede, ẹ ọghe orhiọn ọkpa, enọ fi ekhọe ọ gha vba ikhuẹn o, iziengbe o. Otọ dede, eghunghun dede, ẹ ọghe orhiọn. Ee, wa vbe tie ọghomwẹ na. Emwi ekhue nọkhua na khin. Iyalo rre ehia nẹ. Alao, emwi a do gie ọmwẹ o. Emwi a do gie ọmwẹ, ya na ghọghọ yọ mwẹ. Iye mwẹ, ọ na wo okpokpia. Okpokpia na wa sẹtin ru ọnọna na. Wẹ miẹn ekhue. Ọni sẹ emwi mwẹ ghẹ ghi viẹ, ghẹ ghi viẹ, ghẹ ghi viẹ. Ọtẹn erha ni uhunmwu dan ni, ọ wa sẹtin mu edogbadogba na wa yọ. Ọtẹn erha ne ọ wa gha ni ẹ wa nọ. Uhunmwu dan okpia ni khin. Heu! Hii! Mọ viẹ vbe uwa. U miẹn ogie na, ne eghian hia gian vbe ẹvbo na. Ọsẹ vbe mwẹ, ọsẹ ghẹ ghi viẹ. Otọ dede, eghunghun dede, ẹ ọghe orhiọn ọkpa, enọ fi ekhọe ọ gha vba ikhuẹn o, iziengbe o. Ọnise, aro ya fo. Osanobua rhie nẹ, Osanobua vbe rhie nẹ vbe rhie. Ọnise, ogiẹmwa tọ kpẹre, emwi khin mẹ nian ọtẹn mwẹ, I yayi wẹ, vbene na miẹn wẹ egbinna na ta da wa suẹn na, imẹ a te wa zẹ vbe owẹ na wa rẹn wẹ vbe dia na nẹ. Ah! Mo vbe mẹ ya nẹ. My own son, yeah, we pass away for the okuo. We ya we go. Then ra my son. Then ra, vbe ọ la nẹ, a wa wa. Okuo na, ẹvbo na, okuo na, ọ mẹ ye ukie, uwẹ na ẹvbo, a ba khian suẹn okuo. That is the statement of the world. Of the world, ba khian suẹn okuo. A wa wa, ọmọ ni mẹ biẹ ye okuo, uwẹ na ẹvbo okuo. I ma dọ kua vbe atọ. Ọmọ na ma he biẹ ye okuo na, a biẹ nọ okuo na gha ya họn khian. Told him that next time. Ẹ ba khian suẹn okuo. Statement of the world. Oh, General, my son. Ọ te vbiẹ imẹ yi. Vbe ọ rhie mwẹ yi? Emwi ne ọ wa sunu vberriọ. Eban mẹ ghẹ ghe, wẹ ghẹ ghe ne ọ kpa sunu. Eban a khian gbe uẹ ye ukpan. Eban khian gbe uẹ ye ukpan. I, ana, ovbi wẹ ye okuo nẹ, wẹ nana, uwa rre vbe okuo, a wa, eban kue suẹn. Wẹ vbe oyi? Ye emwi bẹghe. Yes, sir. Ye emwi bẹghe. Ne okuo na la ọmwa. Ne okuo na la ọmwa. Ẹgẹgẹ. Ye emwi bẹghe. Ọghẹdẹ. Ẹguọ nana. General! General! My son. My son. Ibanku aswẹ. Ibanku aswẹ. Nẹ vbe vbe. Nẹ vbe vbe, Biatie. Otami. Otami. Daddy ko bi mẹ. Ẹrú wa ya fẹ ni nẹ vbe ni. Asọn na, asọn na. Ọ wa ya sotọ. Jale. Wa fi ẹre lele ya. Jale. Ẹmwẹ mọ ọgọ ma na ghi mẹ ẹvbo ni. General! General, my son! Emwi a na gbe general. Emwi a na gbe ovbi wẹ. General, my son! General! General. Avbe ẹvbo ni muda. Ogie mwa tọ kpẹre. Vbene a ta ẹre sin, iran ye gha kie vbe okuo na, rhunmwuda wẹ, emwi ne ọ gbe ma ni do uwu otọ, ẹre ọ ye ogie ma. Ofẹn ne ọ rre owa, ẹre ọ ya gha amẹ ne ọ rre wẹ emwi vbe owa na la o. Okuo na, ẹre okuo na gha sẹtin. A wa vua. Okuo ni la ẹre, imẹ fẹ mẹ la ẹre, a wa vua. A wa! I gha ma wẹ, a khọn ẹre nẹ, a gha kpa khọn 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 ya kẹda, mẹ ke vbe gbe atọ. Mẹ igwe a khọn ọsọ okuo nẹ, a i lẹ, I ma khọn ẹmwẹ ota okuo nẹ. A gha, a i ho ta mẹ, ne ma suẹn ye otọ nẹ ọre, a wa vua. Ne u rhunmwuda, vbene uwẹ a vbe rhie emwi a vbiẹ. Ovbi ẹvbo na nọ a? Ovbi ẹvbo na ma nọ. Ovbi igho tama ma nọ. Wẹ gẹ kakaka okhuo ni ma khọ na. Mẹ gualọ a vbiẹ atọ, ghe ma tọ gbe ẹgbẹ ava. A vbiẹ mẹ gualọ ẹvbo na. Ọmọ, a mu ẹre ba, a wẹ okhuo ọka khu na, a rhie ba so, a ya koko. Na ka bọ danmwehọ ọmọ mwẹ ẹse. Ẹmwẹ ne ọmọ na ta mwẹ sin, ọ keghi ọta ọghe ewọ ne ọ rhie ọmwa vbe otọ owa ọre ye. Ọre ọta na ta sin, wẹ ewọ ne ọ rhie ọmwa otọ owa rhie ọre ye. Vbe okhuo na, ọ vbe kpa imọdin, wẹ re vbe mwẹ kokoko. Mẹ, ẹvbo mwẹ ne ẹvbo ni kẹre gha họn ẹmwẹ ọnrẹn vbe ne ọ kan ẹmwẹ okuo. Sokpan deghẹ vbe igie vbe ghe vbene ọ khare na ghe wọ ne ọ rhie ọmwa ghe otọ owa ghẹ ọ ye ghẹ eruẹ eruẹ rrọọ. Ọ gha kpẹ kẹkan, ke ebọn fi vbiẹ ghẹ, ore ne ọ khin gha ru vbe ẹtin ni ka. Isẹ. Isẹ, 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 isẹ. Isẹ. Mu ẹgbẹ. Dọmọ gbe. Koyọ. Obọ gbodia ni a ro mwẹ. I ya ye bẹghe vbene ẹmwẹ okuo na ye. Amen. Na khọn kẹ do a dee. Amen. Ọ gha ye mwẹ na kekẹrẹ. Ogie mwa, a wa gua. Ikue, okhuo na khian khọn ẹmwẹ utan, ima khian khọn ẹmwẹ obọ ya kẹda, emwi ne ovbi mwẹ la ẹba, general. A wa gua, ogie mwa, emwi ne ọ mu a, wẹ mu a, ẹdẹ ma fẹ ye. Iran do do avbe uyota mẹ, wẹ ke gbamọ na biko. Vbene I ya fi emwa rre, do ya si evba ni. Irẹn wẹ ne ọ yọ ọmọ ogie mwa. Sila. Ibẹghe ogie mwa. Iran te rre, iran jọ, iran jọ, iran kpalẹ, imẹ bu otọ nẹ, mẹ fi ma, fi ma otọ nẹ, mẹ vbe, do ya fi ya mẹ, mẹ vbe ya yu sa ye ma yọ. Mẹ a gbe vbọ. Ogie mwa, ogie mwa, a gbe vbọ. Ma, aro, ayi ma, ẹ je, ma ya vbiẹ ye ye, ma khian ya lo, di wo dọ wa. Ọkpa nọ, ne ọ ni guẹn. Okuo na, I bẹghe ẹre nẹ wẹ ẹmwẹ ke na khian ghi khọn rẹn mu sẹ. Ẹ ma fail, ma fail, ma fail, ma fail. Ọmọ ẹgbẹ, danmwehọ mwẹ. Danmwehọ mwẹ. I khian ro ne ima ho ne I gha sunu ye nian rhunmwuda iran kan mwa gbe. A rhe miẹn ghe emwi hia ye vbene ọ ye, iran kan mwa gbe. Edẹnmwi ẹre iran khọ iran ma sẹ dọn. Ma na miẹn nian wẹ iran ọ sẹtin do unu mwẹ ọkọ ẹkhẹrẹ wọwọ do ọgbọn na na. Mẹ mu ẹgbẹ, I gha kha nian wẹẹ, wẹ na na ne ọ rre tota na, ẹ ọ ya mwẹ na vbe okhuo, I ma ba ẹko. Mu ẹgbẹ, I ghi ho ne I le emwa guọnrẹn wẹẹ, ẹvbo na, ọ rrọọ kẹghẹ a dee, I mu obọ mu uwẹ ya fẹ na do dọkpa, dọgban yan gban, ehia na do khian ọkha, ehia na khian oloko, a na miẹn ẹghẹ mwa rre. Ẹghẹ mwẹ na nian, a gha ya miẹn wẹẹ a ghi miẹn ẹvbo na sẹ zẹ vbe emwa ne ọ re kpa. I ma ghi ru adẹrhegbe họn rre vbe ẹguae na na wẹẹ I do orhiọn ọkpa ye ẹvbo mwẹ. Ẹo, vbe aro ne I khare na khin, mu ẹgbẹ, a gha kie koko na rre, uwu kie kẹrriọ, ẹgiẹgiẹ, I ma ghi ho ne I dẹgbe họn ẹmwẹ okuo na rre, uhunmwu ra, erriọ I gha re. U gha rrie ogbe. Afuẹn na gha rrie ogbe, gha rrie ogbe. Gha rrie ogbe, ghẹ i ta ẹmwẹ ọvbehe. Enogie, mẹ gha khama uwẹ vbe ẹdẹrriọ, u gha ọghe Tiba tae. I na tama ruẹ wẹẹ, ọmọ ẹgbẹ, iyan ne ọ re oyi ugbo ne ọ rhia iyan, ẹ i re. A ma vbene ọ ya mwẹ na, ghẹ nẹ, u ghe nẹ. Rhunmwuda one by two. Rhunmwuda one by two ne iran vẹ ẹre wẹ iran khian rhie nẹ vbe ẹvbo, ẹre ọ ya si ọkẹkẹ ẹvbo. One by two, ẹre iran vẹ ẹre wẹ iran khian rhie nẹ, ẹre ọ ya si okhuo ra. Iran fọ mẹ egbe. Ọ wa fo. Ọ na si gbinna between one community and another. Aye. Ẹ na kue ka, ne a na wa miẹn vbe ẹvbo tama, ke irẹn ke ọka ighele ẹvbo tama, iran na kugba gha re, I da filo ọgbọ kua. Ẹdẹrẹ ya kọnkọn. Ẹdẹrẹ ya kọnkọn na. Ọ vbe nian tie dadada wẹẹ, vbene okuo na suẹn nẹ na nian wẹẹ, ovbi irẹn la nẹ, ovbi ẹvbo iran ne rre ẹvbo na, te ọ khian la, vbene ọ ma na la nẹ, rẹn hẹ wẹ vbe okuo na, rẹn kie rre vbọ, erriọ yan ẹn. Ọmọ ẹgbẹ. Ọmọ ẹgbẹ o. Ọmọ ẹgbẹ o. Mọ ẹgbẹ. Mọ ẹgbẹ. Vbe aro ẹre yi? Vbe aro ẹre yi? Irẹn ọka. Irẹn ogie a rhie mwẹ. Ne ọ mu ẹgbẹ gha na wa ru mwẹ vbenian na. Mọ ẹgbẹ, mọ ẹgbẹ, mọ ẹgbẹ. Ah, u tie mwẹ, I gha wẹnẹ mọ ẹgbẹ. U tie mwẹ, I gha wẹnẹ mọ ẹgbẹ. He! Ẹvbo imẹ na, ne okpia vbe okhuo mu ẹn vbe nọ vbe, ne ẹvbo ọvbehe ni lẹga ya mu ẹn. Mu ẹgbẹ, ọ ya mwẹ khian vbiẹ ne a mu Ogojo, Ogojo mu ẹgbẹ, u ma ghẹ ru. Wẹ vbo yi? Mu egbe. Ya khama ọka ighele, wẹ ne ọ viọ ighele mwẹ. Emwikemwi ne ọ gu iran ne a viọ mwẹ, ne iran ya mu ọmọ ẹgbẹ vbe ugbe. Wẹ ne iran ya kpolo ugho vbe ẹvbo vbene ọ khẹke. Ọkpa nọ, iran i sẹ mwẹ unu a yọ unu ne ọ ya ladian ẹvbo na rre, ne mẹ vbe ọ ya wu ye ẹgbo. Uhunmwu ra? Ya ru unu kha. Ma ọni dẹ esagiẹn ye ẹvbo na. Ayẹ yọ. Mọ ẹgbẹ.